Аан дойдуга тахсар санаа уруккаттан бар. Ата күнүм мантан хаалынар. Мин дьиҥниллахпына, өссө биир YouTube канала диэбин. Ылар эбит ту, ылбат эбит ту. Кэргэннээхпин. Туохта без интриги, без ничего диэбиккин. Это факт. Билигин образ блогербар киирдим. Халор Макс биир фишкада ба. Уртуут курдук оҕо диэн. Пам-пам. Ты маны хынаны этиллибэт хаһан даҕаны. Барыта босхо. Кирпич. Тохтон дьоно таптыын этэ. Элбэх дойдуга сылдьыбыт сирдэрбин бэлиэтиир. Ону таһынан өссө свадьбалар түһэрэр кимитэ. Макс кэргэннэххин дуох деген диэби курдук сайыны. Бу орто туруу бараан дойдуга киһи баарын тухары мэлдьи ас айдаана. Сарсыарда ас айдаана, күнүс ас айдаана, киэһэ ас айдаана уонна түүннэри даҕаны бары бэккэ аһыыбыт. Өскөтүн ас айдаанаттан эһиги һылайбыт буллаххытына мин эһиэхэ үчүгэй сонуннаахпын. Студгородок орулуур ортотугар, тэбэр сүрэҕэр кафе Динер бэйэтин аанын арыйан аҕай турар. Өскөтүн онно кэллэххитинэ эһигини кэтэһэр үчүгэй атмосфера, минньигэс уу, амтаннаах ас уонна бу Динер кафеҕа мин бэйэм саамай сөбүлүүрүм уонна Динер кафе бэйэтин саамай уратыта диэн манныкка сытар. Күн аайы киниэхэ арааһынай тэрээһиннээх тематикалаах мероприятиелар буолуохтарын сөп. Киноквиз, стендап, квартирниктар уонна эһиги бу дьиэни барытын арендаҕа ылыаххытын сөп. Уонна арендаҕа ылан бараҥҥыт бэйэҕит баҕалаах, баҕарар бырааһынньыккытын эмиэ оҥоруоххутун сөп. Өскөтүн бу видеоны көрө олороҥҥут аһыы да буллаххытына, минньигэстик аһаа. Уонна видеоны салгыы көрүөххэйиҥ. Дороолорум бүгүн Дыгын Лайфка биһиэхэ арый ураты биэрии. Ол эрээри мин саныахпар бу Дыгын Лайф диэн туохха олус диэн күүстээх уотулаах тоойторген Дыгын оонньуутун бастакытын маннык хардара Саха сирин ютубугар уонна мин саныахпар бу уол устан хаалаабытыгар ютубка бэйэтин биэриилэрин таһааран киирэн барбытыгар быдан элбэх киһи хайдара хаҥа тыын, хаҥа туох кэлэрбит биһиэхэ бүгүн ыалдьытты кэллэ Максим Тихонов. Геликс Макс. Массанан ытыстайым бэхтиэх буолда. Тя, здорово, холун кытары. Макс, оны зох тениде хумарон. Холубура бии Максимнын устуохпутун баарпытын ныргыраатта, жин-жинен балаҕан ыйтан быһа. Оно Максим графигар ааска көрдөрбүтэ көрсүйүппүт, ону массыына иһэр олорон графигын көрдөрбүтэ, ону башы олох ыас тобус толору барда. Ону барытын хайда успейдыгын диэн. Танаар оннук буолааччыта суох. Хороҕор буллаа дии. Диэриттэн оннук чэ үс июнь күн оннук буолан сөп. Насыщенный. Атыттар холку буолуохтарын сөп Күҥҥэ үс игин били маннык ситистим диир дьыалаларбын туруорахпын сөп. Ол барыта иһин биир улахан сыалга баран иһиилэр ба. Онно үксүгэр дьону кытта көрсүһүүгүн буолар. Сөп. Онно бу бириют хаҥарды киирдибит. Хаҥарды хаҥанарыбыт онно Максим баһаалыста туох тиһанныгын бу бүгүҥҥү биири тахы бүгүн кэпси олса барта таҥыллан тахы уонна эн бу биири кэнтэн көрөөччүлэр тугулыахтар дьаһаныгын эйиттэн бу биириттэн. Мин туспунан өссө үчүгэй билиэхтэрин сөп. Мин инстаграмым бэйэбин биир аһаҕас курдук киһи курдук позиционируйдубун, но сорох түгэннэрбин кэпсээбэтэҕим буолуо дии. Кэпсээбэтэҕим да баар син биир. Били кэпсиэм дии сылдьаҕын, арыллыам дии сылдьаҕын, оттон ханна эрэ били саалаан киһи кэпсиэм баҕараар ин диэбит курдук. Онно оннук киһим битийбэккин. Онно бу биир кэнтэн миигин өссө билиэхтэрин сөп. Вот интэриэһинэй experience. Бу манна ыҥырыллыбыттан мин бэйэм өттүбүттэн көрөр буоллахпына, ыалдьыт өттүттэн уже көрөбүн. Мин эмиэ интервью ылым булла. Ол иһин миэхэ интэриэһинэй баай. Уже билип кэлин бэйэбин эмиэ сааһыланарбар үчүгэй. Хайдах интервьюга өссө атыннык бэлэмниэххэ сөбүй? Туох работа над ошибками диэбит курдук буолан сөп. Бүлүүгүн билэбин, Илбэҥээн билэбин, эрээри оҕо хаастан хаҕылыйха давай. Хайдах этинэй, ханна буолбутай, хайда үөрэммиккиний? Илбэҥэттэн сылдьабын. Бүлүү Илбэҥэ аҕуон алталаахха төрөөбүтүм. Оҕо сааһым чөк аастаҕа дии. Били кылааспар иһин туох этим, спортивный оҕус этим. Да барыларын иһитэбин иһин диэбит курдук. Да үөрэх өттүгэр мөттөх этим, орто этим, как обычно. А так спорт өттүгэр үчүгэй этим. Оны бүтэрэрим хаана физкультурныйга барабын диэн арый охтор этим. Дьонум биир сыл иннинэ оскуоланы бүтэриэм иннинэ Бүлүүгэ көспүттэрэ бары. Мин Ибэҥэҕэ халаммын бүтэрдэм диэн Евгений үчүгдүк туттараары. Туттаран бараммын физкультурныйга киирбитим Бүлүүгэ. Сразу студенчество бараалды мин диэби курдук да. Тоҕо сылдьан аһаанньык спортивный этим. Соседка метаччы наар. Максим хаама сылдьыргын өйдөбөппүн диэн. Наар сүүрүнэ сылдьыр били кыра сылдьан иһин. Били маннык остуоллар бааллар били маннык араллар фук хэбиэскэй. Оны били атахтара били иһиттэн таххан кэлэллэр. Браһник остуол Ол оннун сүүрэн аарыйын. Оо, боот ибиннен сааллан өрөр диэн. Баттаҕым эрэ сыккынан ааны сүүрэ турар үһү. Ача олох били это айылҕаттан энергиялаах да А, то били гиперактивный оҕолорго киисэбин аха. Ийэм эмиэ хайыыр этэ. Ол сылдьан туох диэн. Наһаа энергичнэй кинини тута көрө сылдьыахха наада диэбит курдук. Спокойный олугу киирсибэппит этим. Бииргэ төрөөбүт хаскытай? Бииргэ төрөөбүт түспүт мин улаханнарыбын. Мин кэннибиттэн биир сыл балыс балтым Маша, кини билигин Бүлүүгэ бэйэтэ дьиэ кэргэн тэринэн олорор. Үс оҕолоох, төрдүс оҕотун төрөөбүтэ. Билигин Машаҕа тэлибин. Быраатым миигиттэн алта сыл балыс. Кини маны Дьуусайга бар, эмиэ бэйэтэ семьялаах, икки оҕолоох, уонна бэйэтэ компаниялаах Престиж мебель диэн. Мебель таҥаллар, мебель оҥороллор. Аты аҕам чөрдөн икки сааһыгар суох буолбута, хомойуох иһин. Ийэм манна бар, Дьуусайга бар, үлэлии-хамныы сылдьар. Кини юрист идэлээх, үйэтин тухары администрацияҕа үлэлээбит киһи. Илбэҥэҕэ да үлэлээбитэ, Бүлүү куоратыгар, Бүлүү администрациятыгар, онон Венера Федоровна буолабын диэтэхпин игин бүлүүлэр аҕа саастаах дьон араас билээччилэр. Антон билигин тугу үлэлиир? Антон билигин национальный архивка үлэлиир. Манна куоракка. Максим быллаана ахсынньы ый сэттис күнүгэр төрөөбүтэ. Хаамай тымныы мөҥүрээн турар бириэмэтигэр. Ол хаана биһиги кытыы нэһилиэккэ олорор этибит. Сөмөлүөтүнэн эрэ сырыы баар этэ. Суол-иис, вассаап иҥин диэн суох. Биир совхоз конторатыгар биир эргитэр манна телефон баар буолааччы. Онон билэҕин холобура сөмөлүөт кэлэрин барарын. Наһаа тымныы кыһын этэ. 1986 сылга. А так хайдыылаах баайта оҕо этэ, хараҥан айгыттан биллэр этэ. Биир ыйыттан уже төбөтүн көтөҕөр, эргичийэр, иҥин диэбит курдук. Уонна аҕыс аҕыс ыйдааҕар уже хаампыта, хаамардыы. Наһаа сытыы этэ уонна кинини Специально биир киһи көрө сылдьахтаата, оннук, оннук ытыа этэ. Ону туга тардар, манта, манна үөһэ таххар, онтон үлтү түһээри хаайар, онон кэнниттэн батыһа сылдьан көрө сылдьаханаата ити кинини. Ону тэппитим курдук аҕыс ыйдааҕар хаампыта. Аны хаампыта да диэн буолбатах, кини судургутук хаампат этэ, сүүрэр этэ. Караван айгыттан сүүрэн барбыта. Ол иһин арааһата бу спортка сыһыаннаах киһи быһыылаах диэн буолсу диэммит сабаҕалыыр этибит. Вот. Онтон биир сааһын туолаатын детсадка барбыта. Нөҥүө күнүгэр, ол аата ахсынньы ый ахсыс күнүгэр уже детсадка барбыта уонна онно дьэ уртуут курдук оҕо диэн аат ылбыта. Олох таба туттарбат баспытааталлартан төлө көтөн туох эрэ баракааһа оҥорор, эҥин оннук дьэ наһаа сытыы, сүүрэр-көтөр барыны бары тутан-хабан көрөр, көтүрэн көрөр оннук дьаллыктаах этэ. Онтон кыра үс-түөрт биэс иҥин сааһыгар сылдьарын дьону үтүктэр этэ. Наһаа интэриэһинэйдик ким хайдах аҥарбытын, ким хайдах туттарын наһаа үчүгэйдик үтүктэр этэ. Ордук ыаллыы олорор дьоннорун, соседтарбытын. Ону биһиги ол курдуккун, ол курдук кини курдук хаҥардыы диэбит күлэ сытааччыбыт. Вот оннук оҕо сааһа наһаа элбэх дьоннору мунньар этэ. Оҕолору аттыгар олорор оҕолору даҕаны ыраах да баҕайыттан кэлэр оонньууллар этэ. Сайыннары, кыһыннары Куруук аайы кини тула элбэх бакыйы оҕо баар буолааччы. Дэлэҕэ даҕаны сайын олбуорбут дэлби тэпсиллэн-тэпсиллэн биирдэ хаһан эрэ сиэппит ыйыппыт. Бу хаһан эһиги тэлгэһэҕитин асфальлаабыккытый диэбит. Ол оннук тэпсиллэр элбэх оҕо кэлэр этэ биһиэхэ. Мин табаарыстардаахпын, доҕоттордоохпун, манна бэйэтэ оҕо алырыс диэн активнай оҕолордоох бааллар этэ эрээри олор онно манна дьэ мэниктээннэр онтуктарын мантарын били илиилэрин тоһуталлар, атахтарын тоһуталлар исээһигэр. Ол бар бу. Бу черим хантан мааларын интириһиргииллэрэ буолуо элбэх дьон. Алтыс кылааска быалаах. Биир оскуолаттан биир оскуолаҕа көһөбүт. Короче, ол үөрэнэ сылдьыбыт оскуолабыт аварийнай. Ол иһин атын оскуолаҕа көһүөххэ наада. Турку дьаһалта этэ дуу, онно көстүбүт. Аны үөрэх дьылын иһинэ бүтэ туох буолар була. Бары үлэлии бараллар оҕолор. Уонна хас эрэ күн үлэлээтибит ээ. Ийэм этэр бата бүтэһик күн турбар. А то бүтэһик күн барымай иһин диэбит курдук чувствуйдур эбит ийэ. Аны эс хадды бүтэһик күҥҥэ барбатахпына мин короче туох курдук буолаабын бу туохха да диспатах хайаабатах да ол иһин туора туора тээһиэхтэрэ диэммин бардым. А билигин спокойно баран иһэбин Степана Валешка диэн одноклассникым дьиэтэ по пути турар оскуолаҕа. Аны көрөбүн ба. Мин таастааны аргыстаһан барыам тахабатаана хоох дии аны бу. А баран иһэбин. Арат киһим тахан кэлэр уонна тахан кэлэр. Знак курдук ол. Алешка здорово диэтим. Хай бараан да туохха диэтим үлэлии. А баран диэтэ. Чэ мин кытаргыстаһыам. А то билигин ыппын ытыахпын наада. Онтон кимнээххэ эрэ сылдьыахтаахпын уонна барыахтаахпын диэтэ. А чачы бассыа миигин кытта диэт. Тиийдим уонна ыта бааллан турар Оны Ыкка ыттан да. Ыттан. Оны маннык өссө тиийэн аһаммыта буоллубут короче. Вообще как аһаммыта буоллубут. Баалла ытырытыт агрессивный была. Он ыттаҕа дии ыппытын кэннэ оо топик барахсан топик диэн ааттаатым. Эмиэрэ турдахпына ыстынна Ба бииргэ баран түстүм уонна маннык гынным умсаһатабын. Уже маннык пуф вспышка курдук буолан ылаа барта. Аны Алешка ылытын бырахта хайаата, мөхтө хайаата, аны ытырама барааллаҕа дии. Ыт бэйэтин өйдөөбөккө хааллаҕа дии. Онтон ытыы дии саралааһын буолла Маша уонна уоһум ыйана сылдьар диэбит курдук илиинэн сылдьабын. Уонна балыыһаҕа гаастаатыбыт. Хата балыыһа чугас да. Ону Галя диэн одноклассникым ийэтэ таҕыстыгын Маша шок ылла диэбит. Балыыһа тиийдии балыыһа быраастар Маша шок ыллылар диэбит. Тугун итиктехтэр эти. Хас шов бар? Өйдөөбөппүн ээ. Хас эрэ буолуо. Аны күрдьүс баайта. Били тиктэрэн бараҥҥын хайыым бу чэй иһээниим бу манан тохто турааччы Өскөйдө. Болар буолар. Үтүө күнүн доҕоттор. Дьиэбин бастакыбын көрдөрөбүн быһылаах. Тас туристарга устааччыбын билигин Доставка көрдөһүүтүнэн наһаа көрдөрөбүн. Бу прихожая. Үөһээ велосипедпин маннык ыйаабытым. Бу лайфхак диэххэ. Туохтан миэстэни ылбат. Айха чокка аһаан дии. Миэхэ чоккай бу. Миэхэ чоккай. Хайдах даҕаны. Атаҕым төбөтүнэн эр турдахпына диэбит курдук. Тасырас залга залым, хоһум барыта бииргэ. Ол төр көрдөхпүтүнэ биһиги ороммут бар улахан. Бу хыбай балаҕа чорооммут, бу аймахтарбытыттан бэлэхтэрбит. Туох творческай эйгэ бу? Бу уолум туга. Уолум уголуга. Бу манна пластилинна бу аҕыйах. Пластилинна мэһэйэрин ол сөбүлүүр. Башы манна хайа буолан иһээччи. Ону быраҕан иһээччибит. Онсо хайа буолар, быраҕан иһэбит. Олох кырырдаҕаттан манна пластилинна. Бу ата аҕыйаабыт туга да? Бу ата аҕыйаабыт аа. Онно бу по традиции вешалка буолар да. Дьиэҕэ турник вешалка буолаалар. Эбит. Түннүгү. Ата манна өссө манна тугум бар? Хаам бар. Хаамын көрдөрүн духовта. Э, көрдөрүбэ дьэ. Дальше. Дальше бар салгыы бардыбыт. Кыракый кухнябыт. Кухнябыт наһаа кыракый буотах. Биир хостоох диэтэххинэ киэҥ баҕайы биһи онтун табыллыбыппыт аайы дии саныыбыт. Рабочай зонам Бу маннык хомуммутум. Бу хомунуу буоллаҕына стримныбын дии туохха атын каналлаахпын Оны дьоннор хайаабыттара. Бу компьютер хомуйарбар данаатаабыттара. 60 тыһыынча данаатаабыттара. Кинилэргэ махтаныахпын баҕарабын. Данаатаабыттарга. Онто бэйэм эбэн сабан ыллаҕым дии. Мутаан Жура Камадо турар. Фигурката. Ван Пачмент бу мангата бар. Японияттан сувенир. Массыынаҕа ньимэр баарбаны дьимнибер ыллахпына саайым диинде. Бу хаартыска биһи семьябыт бу аҕам балтым Маша, быраатым Тимур уонна мин олоробун. Сыллаабыт буоллар. Билибин ахан бахаарсканы. PUBG бу сүрүн ойнуур ойнуум ол иһин ити фигуркатын ылан кэбиспитим диэби курдук. Оччоҕуна бу үлэм быһыгар аралдьыйар уонна кыратык сэниэ сэниэ анньааҥҥы киһи мэһэни ылар быттар. Ата киһиэхэ ньалаҥ наата бу булгуччу хайаан даҕан киһи наарма үлэлиир иһи биир тугу эрэ үлэлиирин ханыыгын оннук буолбаппаата. Уонна формат общения буола оонньуу диэн билигин Дискордка киирэн уонна ол тыргын кытта кэпсэ-кэпсэҕин оонньуугун бу. А так күнүм мантан хаалынар завтрактыыбын уонна манна олорон бараммын уже тугу көрөбүн. Көрүйдүк интэриэһинэй биэрэн тахсыбыт буолахтарын ону көрөбүн. Эбэттэр та игровые новости диэбит курдуктары көрөбүн. Оччоҕуна эн бу оскуолаан бүтэрдин, оскуолаан бүтэр, оскуолаан оччо хас сыллаах бүтэрбиккиний? Китин чөтөт. Китин чөтөккө бүтэрэҕин уонна тутатына ЕГУ-га киирэҕин да? Хо, бастаан Бүлүү колледжыгар физкультурнай бүтэрэбин. Онно олус үрдүгэринэбин. Бастакы сыл атахпын тоһутан академнанабын. Онтон төннөн кэлэн үөрэнэбин. Вообще фанат жесткай. Онус класстан уже өйдөнөн киирэн бараммын үөрэххэ кыһаллыахха наада диэн жестко фанаттыыбын. 11 класска учууталларым билбэттэр миигин. Максим бу эн дуо диэн. Жестко кыһалларбын көрөллөр ба, били кыһаллар оҕону иһин биир чувствуйдулар ба. Максим кытаат, честный диэп онтон үөрэххэ киирэммин орто орто үөрэҕи Бүлүүнү кыһыл кыһылынан бүтэрэбин, барыта бэйэс. Бүтэрэн бараммын физкультурнайга кэлэбин ИФК-ҕа. Уонна үөрэтэр били методикаларын көрөн бараммын хадара кэлэ аалбытым уонна ыһыкнээспитим. Та били лекция аалар эн иһит истимэ, үөрэт үөрэтимэ та баары темэ дөһөп буолуо, но хаддар этэ. Бүлүү колледжыгар ынырыы үчүгэй билиини биэрбиттэр миэхэ. Учууталлар буолухан махтал. Чөк көрөпүттэр. Колледж базата ФК-таҕар үчүгэй диэхпин баарабын. Биһими ИПК-ҕа колледжниктар кэлэлэр ба. Биһи бары тэҥҥэ тиийэп ба. Онно били үөрэнэр базабытынан көрдөххө эрдэ ФК киирбиттэр, онно биһиги киирбиттэр, биһиги на голову выше буолааччыбыт. Тоҕо оннук буола дьаһаныыны? То колледжтар тоҕо эрэ оскуолаҕа курдук сыһыаннааллар. Олох дьос көбүртэллэр этэ. Ирдииллэр. Ирдииллэр гин Бу эн үөрэтэллэр, оны бүгүн билбэтэхпитинэ этэллэр хас аныгыскыга бу теманы эмиэ хатылыахпыт дииллэр. Ол эн өйдөөтүҥ дуо диэн хатылыы үөрэтэллэр. Тоҕон дугун хайдах баһаарахпын эбит аҕыйахпыт эбит эбит буолуо дуу уонна бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөллөрө буолуо. Уонна колледж репутацията турар буоллаа дии. Уонна бу мииппит оҕолорум мииттэн анараа дьуксайга тиийдэхтэринэ кимиэхэ үөрэммиккиний диэн ыйыттахтарына бу Владимир Ивановичка үөрэмминним диэтэхтэринэ кинилэргэ это должно много о чем говорить диэбит курдук. Холобура буллаҕына, мин эйигин бастаан спортивный Те журналист диэн бу спортивный фотограф курдук бастаан билбитим буолуо дии. Тоҕо этэргин күрэхтэһиилэргэ холобура эйигин көрдөхпүнэ типа хардскалар буолуоҕа онно ол хардсканы буламмын хачыдыахпын наада диэн маннык ана били инстаграм хаҥар дии сылдьар аватарка тугара пост таһаарыахпын наада тох таһаарыахпын наада инньэ саныырыт. Ону кистэлэҥ буолбатах оттон Холобура, бу спорту үчүгэй түһэр киһи спорка билэр бу дии, спорка сыһына, онон булаҕын эн бэйэн оҕо эрдэҕиттэн бу сүүрэкэлии көтө сылдьар киһигин, онно туох спорт, ханнык спорт нөҥүө бу эйиэхэ бу улахан баайа дойду аанарыллыбытай, спорт диэн ааттаах. Так, кроссфит, кроссфит нөҥүө арылыннаҕа димиэхэ. 2014 сыллаахтан, 13 сыллаахтан кроссфит интэриэһиргээн киирэн барбытым. Ол иннинэ научно-исследовательский институт олоҥхо үлэлиибитим. Биир сыл үлэлээбитим быһыылаах. Онтон ЕСИА-ҕа киирэбин, икки аҥаар сыл үлэлиибин. Онтон дьэ онно үлэлии сылдьаммын хайыыбын ба. Кроссфитин тириэргибин, уонна дьарыктанабын. Дохсуҥҥа дьарыктанар этибит, модуҥҥа дьарыктанар этибит. Уонна вообще билбээбин испытайдаан көрөр этим организммын төһө кыахтаах эбитий диэн. Онно фанаттаан көрөбүн. Били мин оҕо сылдьан үчүгэйдик дьарыктамматаҕым, мин тренерим суох этэ оҕо артахпына. Олора, как правило, дэриэбинэ тустуу үчүгэй тренерэ баар буолар. Оны оҕолор бары тустуу тренер тустууга дьарыктаммыт буолаллар. Биһиэхэ оннук этэ. Биһиэхэ Прокопий Семенович Угудов биир эрэ кэм дьарыктаан барбыта. И то мин онно көрөтүм, онтон Бүлүүгэ хаалбытым, вообще тренер суох этэ. Ол иһин миэхэ били ол иҥисэм кэлин кэлбитэ диэххэ сөп. Оччоҕуна яха базан базан оннук Базам улахан ханнык да көрүҥүнэн. Кэлин кэлэммин бу кроссфитинэн дьарыктанабын. Вася Русска фанатта эһэбин. Уже биирдиидэн көбүтүм туола дьон буолата сылдьарбыт. Уонна эмэ дьарыктанахтарым баалар миэн кытта. Уонна дьарыктанабыт бииргэ. Уонна хааскаҕа түһэрэрбэр спорду иһин биир көрөрбүн сөбүлүүбүн. Ол эбэтэр хапсаҕа, мас тардыһыы, дыгын оонньуулара, онно улахан Коркин турнирдарга дии. Ону ЕСЯ үлэһит дьоммун хааска түһэрэ барабын. Өрөбүл аайы наһаа өрөбүл аайы ытааччылар суох, но били бэйэм инициативалаатахпын, а такытаат баран түһэрэр репортаж будет да диэччилэрин явный бу диим Ону бэйэм баҕабынан барар буллаан. Ону сылдьаммын спортсменнарга тэбисэн хаалыыбын. Хапсаҕадьыттары кытта, мадьыналары кытта, многоборецтары кытта, тустууктары кытта барыларын кытта наһаа кыратыттан оҕутааччылар иһэн барыларын кытта. Ол иһин ону өйдүүр этим уонна бу спортсмен бу хаамай чулуу сылдьар кэмин үйэтитиэхпин баҕарабын диэн. Мин онно причастный буолуохпун баҕарабын диэн үлэлиир этим. Ол иһин онтон ол мотивация миигин өссө тэбэн ду хайдах да ол курска бэриниилээхтик үлэлиир этим. Хаска түһэр этим. Билигин онтон спорт Якутияга Александр Посельскай ыҥырбыта. Сашаҕа махтал ыҥырбыккар возможность биэрбиккэр үчүгэй баа этэ. Дебили правительство мох балаалла. Чисто күрэхтэһи. Выступать. Өрбүтүн өрүлгэ маннык хаджаан. Ханы күрэхтэһи өрөтүй, ханы күрэхтэһи да өрөт. Аны хаджанаран түһэраан. Ото, конечно, били эн эппитин курдук хааска түһэрэн баран уолаттарга ыытылыгын. ВК ыытаҕын ду, WhatsApp ду, эбэтэр сайтка тахсар ду. Уолаттарбыт оҥоробун ба. Черника уонна үүт. Үчү буолааччы дии. Туох курдук? Били мыруулах биһи били йогурт. Уу иинэрэ хирдьим. Йогурт курдук буолааччы дии. Не хечиги суохта. Отон не хечиги туохта. Отон үүттэм өссө саахар кутааччылар дии. Туох курдук. Селдаҥҥа завтрак кэннэ үчүгэй буолааччы. Да. Мэлэрчимэ. Лацканрамс. Максиму бары биһиги олус диэн аһаҕас киһинэн билэбит. Дии, холобура, бартын олоҕун бу блогерская, блогерская тематыгар бартын кэпсиир сырдатар, эрээри бииртэн ураты, дии, дьиэ кэргэнин туһунан. Эни ити хумбаарым бу дьиэ иһигэр олороммун. Дьэ туһунан бу куһаалыста сырдатар биэхэ. Дьиэ кэргэним кэргэннээхпин. Билбэт дьоннорго туһайан буолахха. Кэргэним билет публичный хоккей. Инстаграмҥа, Инстаграм видеогамма, тиген көстүөн иһин баҕарбат. Ол иһин хайабаппын. Кэргэним хана да көстүбэт. Ол иһин дьоннор ыытааччылар отец одиночка да индия курдук уобун кытайдахпына Макс кэргэннэххин дуох ты индия курдук уопсайынан оннук ыытааччылар хөпкө ыыталлар ба көрдөрбөппүн буолла ол иһин тоннук тохтаахпыт бэйэбит. Кэргэн тула хаһан ыал буолбуккутуй? 2011 сыллаах ыал буолбуппут. Олорбуппут уже 12 буолбут. 12 буолбут. Мин бу эйигин кытары кэпсиэм иннинэ хас ынырык элбэхтэ хаспытым баарса. Тох баар тоххун бартын хаспытым. Баар ханнара алҕас кэргэнин хэрин көрүөм да иэмин. Булбатаан да? Баш булбатаам дии. Астан батын көрдүөдаабыт. Ханна бисибиккитин холор ити туһун ханна даҕаны хоохпут ити туһун ханна да кэпсээбэтаам быһалаат. Аты манна хааскатын эмиэ көрдөрбөппүт. Сразу хэритебин. А так ВКонтакте кэпсэппит, бисиппит. Охана ВК барытай. Охана Биир сылы быһа фурисууппут. Ол кэнниттэн көрсөһөн баран итирһэ билистэхпит тибээбити. Биир сылы быһа чисто манна көрүсүөтэ. Аша олох тугун курдук. Наар көстөөн күнээг. 24 дии курдук. Көстөһө дьахан. Уже привязанность бар буолар ба. Онтон уже көстөн быһа билэһэн баран ыдьан хаалыгыппа. Кроссфит хан мин 2010 сыллаахха кроссфит диэн баарын тутатына билбэтим. Төһө даҕаны спорт эйгэтигэр баар буолбутум иһин, төһө даҕаны манна эдэр ыччаттарга дьарыктанаҕын, ЮНЕСКО дьарыктанаҕын, Триумфка сылдьаҕын, Модуҥҥа сылдьаҕын, кроссфит диэн теманы билбэт уонна эмискэччи эһини көрбүтүм быһыылаах. Аны тугу эрэ штанганан тугу эрэ бырах да бырах бырах тугу гыналлар ибо тугу эрэ маннык бириэмэлээхтэр таймердаахтар били бүтэр хайыыр там бириэмэ таһаараллар хайыыллар ону бахшы тугу гыналлар диэн эрдимини. Ичине ханна бисибиккини кроссфит Хантан эристибитим маннык көрүҥ баар эбит диэн. Уонна уонна красивитин тириһиггэ саҕалаабытым уонна бэйэм дьарыктанан көрбүтүм красивит систематынан. Тириһинин байыта. Били киһини туохха баар бэлэм оҥорор. Олора МЧС үлэһиттэрэ баалар бүтэ. Барыта бэлэмнэн бүтэ. Ол курдук. Хандар бэйэбин оннук испытайдаан көрөхмаабытым. Уонна дьарыктанан хаалаабытым үчүгэй байыта. Онтон ити бөҕөс хайда бөҕөскө тиийдиини холор бастаан көрдүн, сөбүлээтин? Дохсуҥҥа дьарыктанабыппа. Аны Сипсеп Толянын билсэбин. Аны дьонно бииргэ зарубалааччыбыт икки. Иккиэн дьарыктанааччыбыт. Еще баайдык Линдеген диэн комплекстары Роскабы комплекстары аны постоянно дьарыктанааччыбыт көрүс почти күн аайы диэбит курдук. Аны систематынан көрдөрөбүн ба. Маннык дьарыктаналар план диэбит курдук. Интэриэһиргий ба. Уонна Давай мин иһиттэ дьарыктанам диир. Дохсуҥҥа кэлээриҥ диир ба. Үөрэ көтө тиийэбит, дьарыктанабыт. Уже бэйэм братишкаларбын дьэһэ-дьабын, бырааппын Тимуру. Онтон дьэ, аа дьөлбээн иһэбит, элбээн иһэбит. Уже сообщество курдук буолаалыбыт, доҕордуулар курдук. Онно оннук учебата дьарыктана сылдьабыт. Вот, онно кырыттыбыт, онтон Ата тэриллии быһыытынан? Тэриллии быһыытынан 16 сыллаахха, 17 сыллаахха тэриллибиппит. Онно уже давай туох кроссфит зал арыйыахха диэн уонна дьону дьарыктыахха диэн. Ну, полтинник арыйбыппыт үһүс тээскэ. Блин, ай должен бар диэн. Бута ремонт этэ. Барытын бэйэбит ремонна хаста түүнү күһүнү быһа утуйбакка күүс бириэмэ бөҕөтүн биэрбиппит. Уонна биир сыл кайбат, сыл аҥарын кайбат курдук үлэлээн баран тахан барбыппыт. Но маркетинг, направление вообще тугу билбэппит Манна ол чааһыгар кэлэммит просадкалаабыт, бюджеппытын хатаан ааҕыммаппыт, хайдах клиеннэр привыкайдыыры билбэппит, ол иһин олораалыппын хаастаххын бараабыт. Онтон Арена 31 диэҥҥэ Халтуринаҕа тиэммит арыллыбыппыт. Онно биир сыл кыһын кыстаабыппыт, эмиэ бэйэбит оҥороммут иһин. Онно эмиэ дьарыктааччыбыт дьоно. Онтон хаһан бүппүккүнүй бөҕөстөн? Онтон 19 сыллаахха икки сыл буолан баран дии. Бу энергозатратнай баҕайы барытын управляйдыыр халайар мин оннук буоллахпын эбит. Ата икки этигиттэ ол Толялыын да? Аха, Толялыын иккиэн. Онно билигин Толя хоҕотон хаалла да? Аха. Онтон этэбин ба мин 19-ка YouTube хагалаан көрбүтүм хаалын этэ. Онно Толям чобу миэнэ уотаҕа диэтим. Мин хайыбын бүттүм диэтим. Хайдах да диэбит курдук. Онтон Талян хайдах ылынна? Онтон Талян соһуйдаҕа дии. Бачча икки сыл үлэлээн баран дии. Манна этэбин ба. Хайахха инвентардарбытын барытын атыылыахха. Уонна аҥаардаһан баран бүтүөххэ диибин ба дии. Хаддар били туох баай этэ. Стресс баай этэ. Маны выживание Эти уонна туох сфера буолла дии. Мен били жестко били маннык хачыны сылдьар курдук баай буолбаккын иһин биир. Утарыгар иһин баран иһэр. Ырыынак даҕаны инньэ быдьаһык диэбит дьоммут аҕыйах куоракка олорор дьоно иһин. Ту маркетинг хататаххына дьиҥнэ хайыахха буолан биһи билбэппит ба. Вот он хуох диэбитэ Толян онно мин оннубар Андрей Данилов диэн табаарыспытын хайаабыппыт. Кэпсэппиппит. Уонна Андрей минуга киирэ албыта. Уонна мин тахса албытым диэбит курдук. Максим биһиги доҕорбут буолар, куруук үлэлэһэр партнербут. Кини проектарын биһиги олус диэн сэҥээрэбит уонна өйүүбүт. Бүгүн Максим туһунан биэриигэ Дыгын Лайф көрөөччүлэригэр, Максим үлэтин, хамнаһын сэҥээрээччилэригэр уонна айар-тутар үлэлээх урбаанньыттарга анаан олохтоох тэрилтэ Алмаз Кредит Сервис түргэнник уонна судургутук займ биэрэрбитин биллэрэбит. Ол курдук, бииртэн үс мөлүйүөҥҥэ диэри икки эрэ докумуонунан ылыаххытын син. Өскөтүн эн бэйэн дьыалаҥ сайдарыгар улахан суммаҕа наадыйар буоллаххына, 5 мөлүйүөҥҥэ диэри заявкаҕытын күүтэбит. Уонна Дыгын диэн кодовай тылынан анал чэпчэтиилээх условиянан туһанын. Маны Тимур башы бу эйигин аан бастаан көрөн бараммын тутатына Максим курдук. Туттана хаптырын де хайдара сирэйгэр, дьүһүҥҥэр, мөссүөҥҥэр, хайдара вон телосложениеҕар кытара баар эбит. Ынырык майгыннаһар эбикки. Тини тэһэнааччын да. Кэрэрдэхпиттэн атын хайылар куруук букуйааччылар элбэхтэр. Э, дороба Максим, инде курдугун элбэх киһи табаарыстарын дорооболоһон кырдык көрөн бараннар биирдэ өйдөнөөччүлэр э быраатаҕын да диэн. А так сразу билэллэр э Геликс Макс быраатаҕын бытта диэн. Ато ынырык ынырык күүскэ майгыннаһар. Анандас бу куоласкар дикция. А куоласка тиин жос куоласка башы оровуна диэн. Ити башы диэн тылайында. Олор бар бай. Мин билэрбинэн эн алта хыл баласкан дии. Алта баласпын аха. Алта баласкын. Ити оҕо сылдьан хайда этини Максим? Аҕам кэриэтэ киһим. Кини тын аҕабыт хомойуох иһин икки сэттэ сыллаахха быһыттан туораабыт ол иһин улаата мин хас кылааска сылдьабыный? Икки сэттэҕэ кыракый кылааспын. Эн тоҕон хасканы иккиинде? Тоҕон иккибин. Он бестээххин. Ахсыскын. Ахсыс ахсыс эбит. Ахсыс кылааска тоҕо буолбутун кэннэ тоже под крылом брата бардаҕым де. Онно онно биир дэриэбинэҕэ оттоон хайаан иин куруук убайбын кытта эрэ сылдьабыт. Алин онно манна иһин биир убайым бар үөрэттээди. Оннук буолла. Туох диэн итары өйдүүгүн да эйигин хаамай тоқку үөрэппит оҕо диэн Максим. Хаамай диэ. Эппиэтинэскэ дии саныыбын. Эрэ убайым убайбын көрөн пример курдук ким биир көрөн буолла дии. Холобура кини испэт, табахтаабат диэн буолла дии во-первых, онтуотун эмиэ мин баар холобура убайым тугар аргыһыт тахсан туола баар мин эмиэ оннук буолуо эбитэ буолуо. Убайым үчүгэй иитиилээх буолан эмиэ кини туһунан Оттон кини кини иитиитэ мин иитиим диир курдук. А Макс, Макс. Ханна ордуду? Дьарыктана. Дьарыктана. Макс хаамый хөбүлүүр транспортынан дьарык тикки баран эрэ. Автобусмен. Манан барабыт да? А, бу ото дедин ото киһинэн барабыт. Тох, Максим, хобби туһунан кэпсиэх мара. Русский ба хобби лахан. Мин билер билен хэп Хобби дии. Хобби дии. Ака. Надо Макс хобби туһунан кэпсиэх мара. Хобби. Эти увлечения не учил это ханан. Велогонкалар, велотриптары наныр кэлбэхтэр. Велосипединэн наартан онно манна сылдьабын. Велосипединэн сылдьыы диэн миэхэ көҥүл курдук. Көҥүл көҥүл көтүү диэххэ инньэ инниттэн этиэхпин баарым. Велосипедка олордум даҕаны, музыкабын кэттим даҕаны олох көҥүл бараалым. Ханна баарым таап сирбэт дьиэби дьэ били киһибиин бу дьэ олоробун диэн кырдьык Тыыннаахпын. кэтэрин курдук аа тыыннаахпын диэн билэбин. Астык бай. Хаама ханна ыраата дьүүкүнэ холор Максим? Хаама ыраах. Бэдистээххэ үстэ бара сылдьыппыт. Бэрчигэстээххэ да. Билигинэ. Билигинэ. 180 километр. Чугас ол үчүгэй бу. Ол иһин чөккөй. Бары анарааҥҥыны бырахтаран бараҥҥын кэлэҕин да эбэтэр тутатына бараан кэлэҕин? Бу биһи до конца диэбит курдук. Кэлэппитигэр уже массыынанан диэбит. Аммаҕа сабарһадьыппыт, только Аммаҕа барарбыт массыынанан Аммаҕа бээтиэлы тиийбиппит. Уонна Амматтан велосипедтарбытыгар олорон бараммыт Харама хайатыгар да тиийбиппит. Ол үчүгэй этэ. Булук ийин устубутун баар дьон көрбүтэ буолуо. Ол ол вайп үчүгэй этэ. Били туох була. Барта асфальт буотаҕайын. Бор, гравий, хонуу Харама хайатыгар тиийэн хонон бараммыт кэлбиппит ассыныгар. Бу автобус үчүгэй дьаһанын тахсар диэн. Автобуска киһи киһи наадыйарын бартын тиэрдэрдэ. Тиэрдэр аха. Автобуска даҕаны оптимальный уонна наадалаах. Эрдэ хотонон бардаххына үчүгэй. Ол гынан масалаах буоллаххына өссө элбэх дьыаланы икки төгүл элбэх дьыаланы как минимум успейдыам этэ диэн хайыбын. Билинэбин ону. Билинэбин. Уонна бириэмэ хотонахына успейдык дьаан кэккэ бириэмэлэргэ таксины биир ыҥыраҕа тутаҕын эбэтэр уолаттарга эрийэххинэ олох ыксал буоллаҕына уонна булгуччу массыына наада буоллаҕына элбэх маллаайым буолла оннук курдук Отонна туох автобус туспа вайбдаах кытта бэйэтэ бэйэтэ вайбдаах аһаа ол вайб айнаан эһин киһи элбэх вайб топпуттар онно бэйэтэ медитация курдук туран эрэҥҥин рассуждайдыгын тукуду иннин раз креативный идея была киирэрэ ону бартын хырна хадьааччыбыта нет эридим даана дык көрүө Автобус биир үчүгэй өрүтэ дьэ. Автобус биир үчүгэй өрүтэ оннуга медитация курдук. Антон тугу чэ Ютубка холобура киирэ булахпытына мин эйигин үөрэтэрбэр туох диэҥҥэ тиийбитим. Эһиги радио хеджукут, саха саха радио хеджукут, Мишка Яковлевка, онно ол онно биэрии кэмигэр буллаҕына эрийээччи киһи эйиэхэ ыйытыы биэрэрдэ. Макс, Ютубка инник контент устан көрбөххүн да диэн. Онно мин ону көрдүм, сэҥээрдим уонна баҕар мантан тоҕо эмитэ хатаны диэбит эбиккит. Икки тыһыынча алталаах оруйбут эбиккин. Саха Ютуба саха ютубердара вообще бааллар да диэн вопрос кэлбитэ короче миэхэ. Оны мониторингынан көрдүм. Аны Витек баар эбит. Ханнык эрэ диэн никтаах. Виктор Кривогорницын. Аны киниэхэ суруйабын ба. Киниэхэ маҕаттаттан сылдьар диэнам. Аны мин миэхэ маҕаттаттан билэр уолтардаахпын. Яшка кини табаарыһа был. Аны Яшкаттан ыйтым была. Витек нөмерин бераан да мин кэпсэтиэм, оны сүбэлэттэриэм YouTube каналбын хайдах вообще хаалыгыный диэн сүбэ малаарыгынабын диэн. Аны нөмерин берде. Аны Витек говорит, а, давай, ага, туда-сюда. Вообще, киһи киһитэ аһаҕас бай киһи. Вообще байтык видеозвоногунан кэпсэттибит, бартын быһаарда кэпсээтэ, эгин туох нюанстар бааллары ини. Онтон ханнык кэмҥэ эн бу YouTube кырдьык никэлээх эбит, кырдьык миэхэ холобур, бу мин нишам сылдьар эбит дии, ханнык видеога энтэн киирбитий дии? Эҥсиэли хапсаайын кэнтэннэ? Отонну курдук аха. Күрэхтэһиилэргэ наар сылдьар буолбутум кэнтэн учуссуйдаан киирэн барбытым. Били атын көрдөрдөҕүм көрөөччүлэргэ. Кинилэр телевизорынан НВК биэриитин тустуу түгэннэрин эрэ көрөр буоллахтарына, түһүмэҕэр эрэ да, мин онно уже закулисьены көрдөрөбүн. Көбүр кэннэ туох баар Көбүр кэннэ туох буола турарын көрдөрө сатыыбын. Тону итиннэ эми бесконечное совершенство издыхаһып креатив буолла диһин биир. Көрдөрөн хаалаабытым, уже спортсменнары билэбин ба, барыларын практически ол иһин били мин устарыйым буоллахпына били холкутук сыһанаалар, хымнаҕастар, онно били кэпсэтэллэр, Аны ол үчүгэй баай этэ. Аны били эрдэ үлэлии сылдьыбыт тугум вклад курдук буолан хаалбыт. Дьону кытта билсиспитим. Ону били барыларын кытта доҕордуу сыһыаннаахпын ба кимниин даҕаны маннык куһаҕан үчүгэй диэн араабаппын. По жизни оннукпун короче. Дьону мин куһаҕаннарын көрө сатаабаппын, аар үчүгэйнэр көрө сатыыбын. Антон ханнык видеоҥ төһө өр буолан бараҥҥын бу иһин дьоҥҥо биллэр буоллум дии санаабыккын туох бастакы холобура инник эйиэхэ эппитэй таһырдьа билсэ кэлэннэр хайаан били кимҥин мыта били видео сырылгын мыта энньэ тохторунан Ол күнтэн ыла диэххэ сөп. До эҥсиэли хапсаан кеттим Итинник өрөбүл аайы күрэхтэһиигэ сылдьар этим. Онно онно уже хайаан киирэн барбыттара. Уже билэн киирэн барбыттара. О бу саха иһигэр спортивнай эйгэҕэ уратытык устар уол кэлбит диэн уже билэллэр бу. Спорт сүгүрүйээччилэрэ фанаттар иһин биир көрөллөр бу дии. Ону уже билэр буоллар ба. Онтон ыла диэххэ сөп. Уонна наар өрөбүл аайы маннык бараммын устар этим. Барыта босхо. Туох даҕаны кимтэн да хаччыласпакка даҕаны, хайаабакка даҕаны бэйэм икки өрөбүллээх күннэрбин жертвуйдаан туран диэбит курдук онно сылдьар этим. Холобура, инвестиция курдук була. Бастаан отон Онон никти ханаабаккын Энтузиазм була. Энтузиазм, чистый энтузиазм. Дьоннор махталлара уонна бу Күүтэллэрэ жесткая энергия вообще. Комментарийдары олох көрө-көрөбүн вообще полностью иҥэрэн этим 200 бырыһыан. Уонна ол миигин жестко кынаттыыр этэ. Все жестко чөйдүк устуохпун наада. Пам-пам диэн астыыр этим. Уонна били тутат Есияҕа үлэлии сылдьан, Есияҕа мен махтаныахпын баҕарабын. Кини миигин оперативноска үөрэппитэ. Уолум бүгүн монтажтаатым, ол күн таһаарабын. Түүн дуу, хассыарда дуу, неважно, короче. Үлэҕин бүтэрэн таһаар, уонна биирдэ хынньан диэн. Холор Макс биир фишката дьаба. Дьэ, холор оннук эбит уһулла, онна тутатына маннайгы күн эйиэхэ маннайгы күҥҥэ бу буола турар по факту күҥҥэ суббота холор бастай күн буолла суббота түүн киэһэ хатамматаҕына дии үчүгүнэн түүн иккигэ бииргэ уон иккигэ эн видеоны баһаалыста көр ону утуйар атаҥҥын диэбит эти ити фишка ынырык киһини хайыыр ымсыырдар холор эйигин халҕыы көрөргө уонна били маладьыас үлэтигэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар көрөөччүлэригэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар диэн сөп Чэ, здорово, здорово, Коля. Манна улаана Максим доҕотторун аадылар этэ биһиэхэ. Максим туһунан өссө үчүгэй арыйарга, ону Максим эйигин эмиэ эппитэ. Аты сразу аан бастаан эйигин, ол иһин была эйиэ гынан турабыт, онон Максимны хайда билсибиккиний? Ото маннык бэйэм испиттэн касаатаххына били ютубка тугу эмит устуохпун баҕарар этим. Хаҥа камера ылыммытым, аны доҕорум Дулстан Ноговицыны кыттар буоллаа дии. Аны табаарыспар материал устатаарыйа маны YouTube спорт туһунан YouTube канал арыныам мин диэбит курдук барбытым. Онно дьулуспун батыһа-батыһа устаһан сытахпына маннык кыракый камералаах цифра буотах миэнэ цифра була кинини Макс кине маннык кыракый камералаах боо дьобо ай маны устар буолбаар эбит диэн били көрөбүн бо онтон били газоҥҥа сыттахпына тиийэн кэллэ араас уонна билистэ Максим маннык диэбин тутута мин мастаха дьон э мастаҕын да инньэ кудук э маннык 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 иин баҕата олох айхан да тош туох маннык хырдык киһитэ диибин буллаа дьэ шөй баайбит дии онтон уже били монтаж кэмигэр деген миэнэ буолаа били маннык концепциялаах буолаа били туох Али киношно стахатыгы ниим булаады кырыһыбайдык Макс кene ол жиге тык дык дык таккалар бата кай кола эне кан таккала эне куду эне кудук Макс машина еппатта дем болула пу оннук кудук бисиппит Аны билигин даҕаны холобура Макс именно тоҕо ютубка били элбэх көрөөччүлээҕи тоҕо кини методично түргэнник үлэлиир. Хаамай ону хатыхаана тохтобула суох контент да хатырыктаах. Онтон мин каналбар буоллаҕына били хүтэ-хүтэ диэбиккит оннукка аудитория били аадьы хомуллар. Онон Макс антыкытынан маладьыс. Олор Максим ютубер быһыытынан, ютуб блогер быһыытынан феномена туохха хатар диэхэнигини? Туох туох саҕаны киллэрбитэ буолуо диэхэнигини бу саха ютубугар? Онтон бастатан туран ютубка иһин би били хас биирдии киһи бэйэтин маннык личный блог буолаа дии. Ол иһин Макс бэйэтэ били подачата. Хадара оннук элеккэй ардыгар били интервьюларыттан кыбыстыбат иин диэбит курдук беспардонно хадара оннук кэлэн хоп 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 кэчэтэн биһэрдэ. Онтугата били эмиэ да наагалай курдук курдук буолар, но били позитивно кэситэр буолаа дии. Ол иһин онтугата хадара үчүгэй уонна били элеккэй А так ол ити бу иннинээҥҥи эппитим курдук били методичнай үлэлии турар работоспособнай буолла дии. Уоннаттан туга хаамый мин сөҕөрүм уонна били тохтуурум диэн пример ылыахпын баҕарарым диэн сөхпүтүм диэн кини бу республика иһигэр ютубу монетизациялаабыта. Холобура маннык урбаанньыттарга тиийэр уонна предложениелаах буолаа маннык пакет, маннык пакет уонна дьэ реклама бөҕөтүн оҥортоон киирэн бардабыта. Ол иннинэ мин бэйэм бэйэбэр ырыстабын буоллаа дии. Ону туох даҕаны харчы аҕалбаппын миэхэ. Макс буоллаҕына уже бэйэтигэр оператордаах, монтажердаах, дизайнердаах. Ону иһин көрө-көрөбүн оо диэбит курдук. Тоҕо мин инник бутахпыный диэбит курдук. Онтон ол Макс кэнниттэн били урбаанньыттары кытта кассета чэпчэки буолбута. То кини Макс били тоҥуу хааранан барбыт курдук суол арыйан биэрбитэ ютубка. Холобура били НВК-ны кытта тэҥҥэ киирсэр диэн дии саныыбын кини холобура дыгын усталлар ол же киһи таха турар диэн русский продакшн мутахта. Ол иһин холобура сахалыы сахалыы тыллаах YouTube хаамыы улахан сүҥкэн кылаады оҥорбут Геликс Макс буолар холобура. Это факт. Мээнэ киһини хатаабат диэбит курдук. Онтон ити YouTube чаһыгар булаҕына бастакы хамнаһын YouTube нөҥүө холобура туохха ылбыккыный? Бастакы хамнаспын. Хаһан ылбытым эмитэ буоллар, Аммаҕа быһалаах. Амма оонньууларыгар Аммаҕа спортивный игры буолбута дии. Онно ылбытым быһалаах этэ. Аны арай улус баһылыгын кытта көрсө тиийдим. Тэ хим биир устабын ба. Ону хайгал устаһыртаам диэн. Аны били туайын коммерческое приложение диэн этэр хоох опыт соо бэйэбин сыаналыыр игин санаа хоох просто баа киһибин дии ханыбын ба ди. Чэ давай рискунем улус баһылыгар бара хаджым хим күрөхтиһилэрин хандытабын баҕар кыра гонорар аныхтара диэммин. Манна Так, ити хас сылаатыный Амма спартакиадата китиһинчэ 17-ҕа 18-ка олохтоон көһөрбүттэрэ уһулаата. 19-ка 19-ка буолбута уһулаата. сайын буолар этэ дии. 19 сайын эбит дии. Курдук буолаат. Аны оччоҕуна ол иннинэ эбит Ол иннинээҕи атын. Чэ бастаан мин инни кэпсиэм, онтон төннүөхпүт. Оны өйдүөҕүм. Уонна улсан баһылыгар тиийдим. Чэ, хэрэй хара чэ, давай тиийдим уонна көстөм бу. Баһылыгы көстөрүм баһылыгым хоох. На свете его. Бу буолаары турар спартакиада. Уонна улус баһылыгын холбуйааччытыгар киирдим. Аны кинилиин көрүстүм уонна кэпсээтим. Мин ютубка устабын, эһи күрэхтэһиигитин иһин биир датабын. Аны Кыллар буоллаҕына эһиги фондаҕытыттан миигин кыратык хамнастыаххытын сөп диэн мотивациялаан буоллаа дии. Мин хаччыны биэраат биэрбэккит иһин биир устабын диибин. Ону киһим өйдөөтө, давай диэтэ уонна ылан баран биэһин тыһыынча суруйан испитэ. Ону бастакы үчүгэй гонорар буолуохха махта. Бастакы хамнаһын. 5 күн үлэ буоллаҕа дии. Алта биири таһаарбытым быһалаах. За день до соревнований диэн. Ону 5 күн күрэхтэһии ба. Аны күн аайы бэйэм хассырдыттан киэһээҥҥи сылдьаммын устабын. Уонна киэһэ монтаж. Оннук күн аайы, күн аайы, күн аайы, күн аайы. Сөп. Онтон эти бассы халааһынын холор хаччы быһытынан биһин ылбытын хэп онтон билигин эйигиттэн реклама мин хакастых маарым хэп. Холор эти полностью биэри. Аны Максимы Максим миин кэлэн уһулара, мин тэрилтэм кэлэн уһулара. Ча хотя бы точно сумматын эппэккэ бигэргэтэн хас тиэххэ эбит чугаһатан. Чугаһатан да? Ты маныхынаны этиллибэт хаһан даҕаны. Ити быраабыла диэбит курдук. Эн бастаан бэйэтин кэпсэтиэхтээххин, туох кыһалҕалааҕын, туох проблемалааҕын иһин биир билиэхтээххин. Дьэ онтон биирдэ коммерческое предложение оҥороҕун. Ити тактика курдук. Маны гына хочу. Биһинтэн Үһэ. Үһэ була. Үһэ. Лаппа дуу эбэтэр хин. Лаппа. Лаппа-лаппа да эбэтэр лаппа. Лаппа-лаппа диэн Төгүлүнэн бардын дии. Биир лап биир лаппа диэн биир төгүл, ата икки төгүл диэн. Лаппа-лаппа. Чана хас лаппа диэн. Чэ, биир лаппаннан хайыаххаттан ата салгыы кэпсэтии бу. Онтон Максима холобура буллаҕына иһин биир өссө бигэтэн эттэр этэр буллаххына эһиэхэ маннайгы оҕоҕут, маннайгы улахан оҕоҕут уонна иһин биир ийэ киһи быһыытынан тугу эрэ былааннаабыккыт буолуо дии мин оҕом улаатан маннык идэни баһылыа эбэтэр маннык киһи буолуо оннук буолуо туох былааны уурар дии Максимҥа оҕо ырыттаҕына Оттон спорт эйгэтигэр ыстаҕас буолуо дии саныыр этибит куругаайа. Уонна биһиги дьиэ кэргэммитигэр наһаа мечтайдыыр этибит. Дии холобур киэһээҥҥи аһылыкка аһыы олороммут нэһилиэккэ олорор эмит оо биһиги Бүлүү куоракка көтүөхпүт, ким эрэ гыныахпыт, ким эрэ тугу эрэ дьарыктаныа диир. Онтон 2003 сыллаахха Бүлүү куоратыгар көспүппүт. Онтон Бүлүү куоратыгар көһөн бараммыт аны мечтаабыт темата уларыйан Дьокуускайга көспүт киһи онно дьэ киэҥ эйгэҕэ эҥин араас дьону кытта кэпсэтэн туох эрэ сөбүлүүр эбии дьарыктанан эҥин диэн кэпсэтэрбит. Онтон аны Дьокуускайга кэллибит. Мин оҕолорбун үөрэттэрээри диэн бастаан кэллэҕим дии. Уонна оннук олохсуйан хааллыбыт. Вот онон киһи мечтайдыахтаах ханнык баҕарар бириэмэҕэ. Бэйэтин иннигэр бииртэн биир сыалы кыра да буоллун, улахан да буоллун. Мечтайдыыр буоллаҕына, ол мечтата хаһан эрэ туолар. Били этэрдэр мечты материализуются диэн баар дии. Ол кырдьык баар бу орто дойдуга дии саныыбын. Онон Наһаа элбэҕи мечтайдаан, онтон кыра да чааһа туолар буоллаҕына, ол дьол дии. Чэ, блин, хо, давай, баһаракка, туу туу көдөрөн эрэҕини. Ата билин тарынан көдөрүм. Янна 90 класс саа. Атаҕым буолбата буола буолла. Атаҕым наһаа гимнастическай көмүс гына буотах буола буолуо да буоллар. Блин, хайа, тарынан көрө. Чэ, погнали. Оҥорботоҕум ыраатта. Айка, олох гимнаст курдук күндэ. Маны иҥини, маны иҥини. Маны. Оу. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Хаска ылла? Аҕыс, уон барда былаахтара. Тоҕус, делай, делай, делай до конца. Биир хаалла, барда. Уон, итэҕэй доҕот. Барда. Хыраабыта. Да, мин инник хатан хаайым да тохчаныгыны. Чара. Да, хаайам да хаайбыппын, имприһим башы ынырык галягата. Манта тутустун, мантан тутустун да. Ити киэҥиттэн? Киэниттэн. Аха. Оо, испит тохтор. Эрэнэҕин да уолгар. Ата да. А? Соҥорор инигин. Або, дикий да. Мастер да туру курдук кирдяхин де. Семен атака в кисек Ай, башы жик адам бай өтү да. Ханы тардымана эпинне. Оны мана жестко тарды. А, ту. Хабагым хайыр курдук. Пресс. Шекен, Максим. Окей, мастер да туру дяхын да Кисе финал болду, финал болду деген атым. И тоққа берер, пресске берер да. Та пресска берер. Онно көссү бычына. Спины ба. Оо. Калын бычына. Кындыр неге сүй. Шуны киеде алып. Бу кие киергети киергети. Чөкө де. Чөкө, чөкө. Не взять, Макс. Антон, самый үчүгэй комментарий холобур эн санааҕар тугу суруйбуттара буолуой? Эйиги маннык Бу халҕыы комментарий, үчүгэй комментарийдер ол сэрбэхтэр. Аны хайатын даҕаны маннык чуолаан этэргэ амһох. Эрээри, ол аммаҕа сылдьан бу Максим туох диэн комментарий барды. Хылы НВК үлэлиир команда. Уонна хоотох Максим үлэлиир. Уонна Максим контена быдан үчүгэй диэн эппиттэр ол башы олох Өссө ол спартакиада үһүс төрдүс күнүгэр ара уста сылдьар манежка сүүрүктэри ыстаныктары туду. Ыстаныктары финал буола турар ыстаныга Длинаҕа. Ара ким эрэ кэлэн көхсүбүн анньылыр. Ара көрбүтүм Олег Марков турар. Максим сарсыарда НВК-ны көрбөккө эн биэриигин көрөбүн диир батта. Ама диэн була. Давай инне диири диэн камераны маннык киниэхэ эргиттим. Аны хас интервью ыллым. Онно атыны кэпсээн киирэн барбыта. Биһи НВК-лар бачча чаас үлэлиибит, бачча биэрии оҥоробут, радиоҕа, телевидениеҕа бачча хамаанда буолан үчүгэй үлэлии сылдьабыт, оонньууну сырдата сылдьабыт диэбитэ. Но эти фразаны эппэтэҕэ, аны мин эһиэхэ перефразируйдаатым. А так эти туох те, хадары миэхэ хайда маннык. На, Чего комментарий. Ол сылдьар комментарийдар нар баалар, өрүү баалар, ырытааччылар бар улахан Маннык өйгүтэр өссө кынаттыыргытыгар диэн. Ити YouTube чааһын эмиэ хайыхпын баарбытым хэп, төчөҕө биле хайыхпын баарбытым. YouTube оччоҕуна билигин эйиэхэ основной биир сүрүннүүр хаччы аҕалар үлэм буолар да. YouTube сүрүн үлэм. Аны холобура билигин эн ити ол ИСА-ҕа эбэтэр ити институт олоҥхо үллиһи дьылтаар быдан дьоллооҕун буолуо да. Явный была. Мин сөбүлүүр дьыалабынан дьарыктанабын ба. Туһалаах дьыаланан дьарыктанабын ба. Хас мин биирдии биэри дьоҥҥо иһин биир көмөлөһөр дии саныыбын. Ол урбаанньыттары кэпсээн, урбаанньыттартан хаччыласпыт эрэ диэн өйдөбүл буолбакка, кинилэр үлэлиир үлэлэрэ бу дьоҥҥо туһалаах. Ол иһин мин выборочно талабын урбаанньыттары. Ханна эрэ ол аргы, табаах атыылыыр маҕаһыыннары устубаппын дии холобура. Бэйэм ценностарбар эмиэ сөптөөхтөөхтөр. Максим уһулар үлэтин выпустарын көрөөччүгүт тэбээт маннык олорон чайдыы олорон утуйаары сатаан Биири да көтүппэккэ көрөбүн. Уонна дьэ тарҕатабын, группаларга олороммун тарҕатабын. Уонна подругаларым эмиэ көрөллөрүн иһитистим диэххэ сөп. Онда миэхэ комплимент наһаа үчүгэй бу устуу буолбут диэтэхтэринэ бэйэм хайҕам курдук сананан харыстаҕа үрдээн кэлэбин. Вот оннук. Тоннук паһаам истин көрөөччү оччоҕуна эйигин ийэ киһи быһыытынан этиэхпитин сөп дии. Уонна бэйэтигэр эмиэ сыыс сыыһаларын эмиэ ыйааччыбын. Аҥардастыы хайҕааһын эрэ буолбатах. Сыыс тыллары хороҕор туттар, хахалыы тылы нууччалатар, эбэтэр ханнык эрэ моменнарга хайда эрэ неудачнай соҕус эмиэ кадрдар баар буоллахтара дии. Оннугу куруук да буолбатар моменын көрөммүн этэбин. Анда Максим хайдаланарый? Сөбүлэһэр. Эбэтэр молчаланар. Баҕар, баҕар эбилэспэтэ буолуо. Лафлер Бутик. Создаем счастливые моменты. Бу онтон арый алара хоҕус бардахпытына мин көрдөхпүнэ буллаҕына эн этинньинэ холобура бу бөҕө синньинэ буол эбэтэр бөҕө кытары биир кэмҥэ буолуо Техаска түһэрэр дьаҥын ону таһынан өссө свадьбалары түһэрэр кимта свадебный фотограф Макс Свадебный фотограф кылгас кэмҥэ этэ. Ата хаарскаларын көрбүтүм, манна холор көстө турар буолар уолу. Еще ба хаарскалар бааллар. Билигин көр, ол 10 сыл аннараа өттүгэр примерно дии, быһа холоон 10 сыл аннараа өттүгэр буолбут хаарскалар, оны билигин көрөн баран. Еще бай, астыммытым холо. Анан хайдах хайдах байбаа киирбикири онно тоҕо хоойбаттан барбыккыный диэн. Иккитин чугун биир сыллаахха үөрэхпин бүтэрэрбэр мин сразу билэр этим. Физкультурнайга, аты физкультура учуутала буолуом хуоҕа диэн. Аты хаччылаһаары бу. Вайба түһэрдэхпинэ, мин хаччылаах үлэһит буолабын диэн оннук понятие бар. Ол хаана ЖК уран жестко таһа Звездалар булла Онна Төһөр фотографтадан оннук свадебный. Оны фотографтыыр тугум эмиэ оордохпиттэн баар этэ. Ол сылдьан миликара техника боллун видео видео холбоо диэн аҕам этээччи видео холбуубун видео холбуубун телевизоры бэйэм таккыйабын барытын техника чааһыгар мин буолааччыбын Онно бастакы били колоруйпутун эмиэ мин түһэрэртим наар. Дьоннор иҥнэн түһэр, мин сөпкө түһэрэртим. Кыттор кадры көрөртүм. Маннык грамотный дии. Онно билигин кэнэн ыламмын фотограф курдук айыннахпын эмиэ кэскиллээх буолуом диэммин онон барбытым. Онно хабайбалары түһэрэн хаалаабытым. Кыра-кыралаан диэбит курдук. Онно миэнэ уотаҕа бүтүн өйдөөбүтүм. Почти сразу өйдөөбүтүм. Элбэх ылаабат эрбэтаама. Тугун сөбүлээбэтэххиний? Да, конечно, парочка дьоллоох буолар инди. Вайбыллар, кинилэр түһүлгэлэрэ буолла ди. Бырааһынньыктара. Аны эн үчүгэйдик кырдатаһатыахтааххын ба. Кинилэр өттүлэриттэн тугу испытывайдыларын барытын тиэрдиэхтээххин ба хаарсканы. Ол миэхэ олус ыараханнык барар этэ. Мин били ари репортажный курдук устар этим. Ари жизненный устук. Оннук устарбын сөбүлүүр этим. Били постановочный кадрдары вообще сөбүлээбэт этим. Оннук хатаан түһэрбэт этим. Элбэх киһи дуу, хайдах быһарах, короче, не мое. Это не моя. Вот спорт, күрэхтэһии, азарт, накалы, вообще. Халгына турар бу спорт. Башы она Кубок Республики. Абытай Ана билин атын Инстаграмгар эн хүрбэт тыһынчыттан такка хурутаачылаахын Ютубкар бучурун тоҕус тан такка тыһынча хурутаачылаахын намно блогергын хаха иһигэр буллаҕына улахан блогергын төһө көрсөҕүн ийин хурутаай маннык хуруйааччылар да барата типа Макс эйин кытта көрсүөхүм баарын бисиэхүм баарын Хурутааччылар көрсүһүүлэрин хаһан да көрбөтөҕүм. Эрээри маннык онно манна куракка сылдьаҥын иһин бии көрсөҕүн. О Геликс Макс иин дииллэр ба кэлэн дорообоһоллор дорообоһоҕун хааска түһэрнэ түһэҕин. Онно били олох бэйэбин аҕастык подавайдык буолан табаарыстара курдук миигин сыһанаалар миэхэ. Ону мин эмиэ кинилэргэ оннук санаан башы билбэт киһим кэлэр буола. Оо, Макс интэринтэн кэстэн аа мен хайаан биэриҥ эппиэттэһэн биһаан короче кэстэһэн хайдахан инди курдук жаан жаан тугу үлэлиигин инди курдук оннук интириэһиргээн киниэхэ эмиэ внимание миһин бир надо ону мен оннук эмиэ эппиэттэһэн дьоҥҥо эмиэ үчүгэй баай ону эмиэ чувствуйдугун А то сөбүлүүгүн да маннык блогер буоларгын Нормальный, ага, не хочу. Нормальный, а ничего ты. Аты мен булук таан курдук быһалаах. Туох таҕан оннук. Дьэ, билигин образ блогербар киирдим уонна онон сылдьыахтаахпын диэн буолбатах. Мин олоҕум оннук ба. Мин олоҕум хайдах баарын оннук. Дьэ, мин манныкпын көрүс. Блогка көрөр группа оннукпун, олоххо менникпин. Ханна эрэ мин артыстыыр буолбатахпын. Антон, ити блогер буоларга куһаҕан өрүтэ ханнык дьаһаныгыный? Туох дьаһаныгыный холобура? Айха туох куһаҕан өрүттээҕий блогер буолар? Куһаҕан өрүтэ? Холобур, ханна А, куһаҕан өрүтэ туох буолуон сөп? Элбэх дьон билэр, ону бары үчүгэйдэр буотах бэйэ, үчүгэйдик сыһыанаспыттар, куһаҕаннык сыһыанаһар дьон эмиэ баар буолла дии. Эн били эппиккэ всем не угодишь төһө да үчүгэй контент оҥоро сатыырын иһин, ону били ненавистниктэр эмиэ баар буолаллар. Олортон то олортон куттаныахха сөп буолуо. Баар тугу биһиэхтэрэ дии. Усаардаххана э ман маны диэбитим эбэтэр куһаамат биинистан хайа миэхтэрин диэбит курдук да то те утуруурую да аһара хабаатын эрэнтэхэ но били кыракый оннук баар но билин хан ужас куттанабын диэн эппэппин тойтахана мин хим бир маннык по большому олан көрдөххө оннук негативный биэриилэригин устаатабааппын ба дьону маннык иккэҥҥэ араарар дуу эбэтэр миэхэ куһааннык сыһыаннаатыларын да миэ баҕарбаппын. Макса холор ис-иһиттэн билэҕин ба дии, холор доҕор киһи быһыытынан номно бүсүүккүтэ арааппыт эбит дии. Уонна төһө атыный холор бу кадрга сылдьар, ити влогтарыгар, стористарыгар уонна дьиҥнээх олоҕор? Хим биир. Баша да. Ага, хим биир. Хим биир. Тохтованнык кычык аннык баша токуйдаабатах да эбиппин дьэ. Манна ютубугар атын маннатын диэн токуй да хоҕобут оннук. Просто баар, оннук көрөҕүн Макс Макс. Отоннук чээһинэй ба. YouTube диэн аамый чээһинэй туох буоллаа дии. Именно личный блог иин холобур оннук буоллаа дии. Бэйэҕин көрдөрүөхтээххин. Онтон хайда эрэ образ оҥордоххуна уже атын буола дии саныыбын. Именно оннук били искренность диэбит курдук буолаа. Онон били аудитория муһара буолуо дии. Онтон в жизни атын онтон ханна эрэ булкатын буоллаҕына дьоннор эмиэ сулук курдук барара буолуо дии. Макс маннык дьинаанник киһи буолаайын диэбит курдук буолуо этэ буоллаа. True. Оннопа. Отой төрүкү диэн төрүкү диэн дьиҥнээх быһылааҕытын бэйэтэ даҕаны тиэрэмин отой уларыйбаппын диир. Хим биир маннык сыһдьон, ону маннык сыһдьоммун. Драаларын, бу биин, ханнараларын, драаларын. Да, кирпич. Кирпич. Это еще и теба. А, еще и кирпич, да? Еще и кирпич. Туох тугун хайыхумаарын холоро улаҕана бу кэргэним утарар диэн дии бэйэтэ манна публичнай олохтон онно бу эн маннык блогердыргын туох дьаһанырый? Туох да диэн утарбат блогердырбын, кэпсиирбин, үлэлиирбин наоборот өйүүр. Ол иһин кини өйүүрэ миэхэ мотивация ба. Это туох буолла дии? Биһи дьиэ кэргэн буолахпыт бэйэбитин маннык тапсан олоруох буоллаа дии. Уонна кини бу мин үлэлиир үлэбин үлэ курдук ылынар. Аны били бастаан иһин биир хаҕалан хаҕалыныыта ыарахан этэ ба. Блогерскай диэн туох буоллаа дии. Бэйэҥ бириэмэҕин жертвуйдаан тураҥҥын да семьяҕар эмиэ сорох кэмҥэ жертвуйдаан тураҥҥын өрөбүл аайы күрэхтэһиигин уста бараҕын буоллаа дии. Өрөбүл аайы суох паапа. Өрөбүл аайы. 19 сылга били бастаан устан хаалыырбар. Хуохпун да хуохпун. Наар онно сылдьабын. Ол иннинэ сөбөҕөс баар. Ол иннинэ мен баша залга күнү быһа сылдьааччыбын диэбит курдук. Тыһын биир туох буолла. Өйүүр миигин. Ол иһин бу тапсан олоробуппа. Өйдөһөбүт. Уонна били хайаабат иһин, хаачыктаабат иһин. Хайа бу хаһан кэлэҕин диэн башы ыйыппат. Бардым күрэхтэһэ уонна түүн да кэлиэхпин сөп диэбит курдук. Эбэтэр хоно буоллахпына этэбин. Онно хонор буоллум диэбин. Өссө иккис күҥҥэ хааллым диэн. Ону полностью өйдүүр, ону наһаа сөбүлүүбүн, наһаа таптыыбын. Инник өйүүрүттэн, өйдүүрүттэн. Чаныгы дьик мудрай диэн курдук Аха. Инни диэн билэтиэхпин сөп. Мудрай диэн. Били кыракый игин маннык моменнар баалар була. Били кыракыйтын кынаһыы моменнара диэбит курдук өйдүү уоһайын кып-кыракый туохтан кып-кыракыйтын башы били кыһырыы хааланар бата кыһысы. Ол ол этабы былыр ааспыппыт уже. Ыраатта ааспыт билин биһиги атын этапка сылдьабыт. Туох диэн буолар? Улахан таптал диэххэ сөбүтэ дуу? С полуслова дөһөбүт, уже хайдах настроениялаан хайдах чувствуйдуохтан хайдах гынахпына бүгүн үчүгэй буолар диэн барытын өйдүү сылдьабын. Ону оннук гынахтаахпын диэн уже билэбит. Ону өйдөһөбүт бэйэбитин. Ону үчүгэй состояние. Ити өйдөһүү диэн. Дьэ баар дьиҥнээх таптал диэн. Өйдөһөр буоллаххына, эн бэйэҕин бэйэҕин убаастыыр буолаҕын. Убаастыыр буоллаххына, то төрөппүт оҕоҥ ону көрөн улаатар эмиэ оннук дьоҥҥо сыһыаннаһар ба. Дьэ, оччоҕуна аатын аата этиллибэт, да? Аата эмиэ этиллибэт. Ханна этиллиирэ этиллэр да то? Это эмиэ эппэтинэбин. Хайа билиэҕэ. Просто билиэҕэ. Эми инник дьоно баалын эмиэ диэххэ наатын кэпсиэхпин баарабын оннук диэбит. Пожалуйста. Сөп, эдэр. Ханда бүтүөххэ. Хэп онно бу эмиэ блогерство чааһыгар киирэ булахпына холобура эйин көрөммүн итиннэ киэн туттабын андас туохха диэн андас булаҕына эн бэйэн тугу баҕараргын бу аудиториян кытары үлэстэҕиммитэ мен холобур бу маннык системник ылыахпын баҕарабын мин микрофон ылыахпын баҕарабын дии ону үлэстэҕин ол үлэстиннэхтэринэ эн сурутааччыларын эйиэхэ тох буолар ба бииргэ били көмөлөһөллөр ба ди анардас ким эрэ ханааннан ким эрэ оттон үбүнэн хаччынан онтон бу ити мин хатаан дикин баппын холор тугу баҕарарбын билэбин хэм эрээри барытыгар кэсээстэхпинэ толуо хоҕо дии саныыбын хаамай кутунар кутталын бар сахалыы менталитет сахалыы аха били оҕолоннохпун оҕобун смайликтыыбын да олох уже кыраабакка все уже дии кудукта холор ини хайдах бу Джимми ылыхын баараамыта ону бары бэккэ диэн билэбит Итини бары маннык туора эмиэ улахан проект курдук, э? Ону били туох сериал курдук. Короче, Максим сериал курдук. Ылар эбит ту, ылбат эбит ту. Ылар була ханнык Вот в чем вопрос, чон. Ханнык эмиэ буолар. Явно ылабын. Ян Ты били бастаан ити эппит туоххан менталитеты итини туох тиһаныбын этемсэ. Ол оҕобун көрөннөр да кырааһын диэн буолда. Кырааннар бэм короче ити хуох тиһаныбын мин. Просто ити урукку били кыдьык былыр хахаларда абаһаттан били күрэтэннэр оҕолорун били төрөөбүтүн кэнниттэн таҥнары хааман тахаллар этэ дии. Оны атын ааттыыллар иин хос ааттыыллар били тапталаатын дии. Онно били абаһан албынныыллар диэбит курдук. Ол суеверие бар бу. Ол били хаамытыгар бар бу. Онно мин онно наһаа тутутутан Ими кырдык итэҕэйэбин эрээри били хайыһатаабаппын. Ону позиционируйду хатаабаппын. Онно аһаҕас буола сатыыбын тугу да кистээбэккэ киһи киһитинэн аһаҕастык бу орто дойдуга олоруохтаах дии саныыбын. Туох да без интриги, без ничего диэбиккин. Тугу да кистээбэккэ артаххына барыларыгар араас сылдьаҕын ба. Араас сылдьар буолаххына бэҕэр чиһинигин ба. Инстаграмҥа били сибэккинэн оҕолорун иин бүөлүүллэрин мин өйдөөбөппүн. Это мин лично мин өйдөөбөппүн. Бары төрөппүттэр кырдьык харыстаана баччааҥы өйдөөбөппүн холоруниктери. Анточа баас таарыма дии Ол били кыраары бэлэмнэн наай олороллор да смайлик көрөн баран. Бу гучча кырыахтара дии курдук оннук буолбаппылай. На үчүгэй баҕарым эн оҕоломмуккун эҕэрдэлии хара тустаахтар үчүгэй баҕары оҕо доруобай эрэ буоллун диэн. Мин оннук аан дойдуну оннук көрөбүн. Ол оннук гынар дьоннор баҕар алаата бэйэлэрин истэригэр туора баара буолуо дии. Ол аата атын оҕолор атын төрөппүттэр оҕоломмуттарын көрөн бу оҕолорун кырыам дииллэр что ли. Оннук буолбут буоллаа дии. Оҕо хайаан куһаҕаны баарыаххыный. Онон тэһибэккилии дьону смайликтыр дьону этэ баччааҥҥа Максимы биир тылынан туох диэн этиэххитин сөбүй? Наһаа дьоҕурдаах диэхпин баар. Дьоҕурдаах, барыга бары дьоҕурдаах. Тугу баҕарар сатыан сөп, баһылыан сөп. Бу блогерство билиҥҥи кэмҥэ кини дьарыктанар дьарыга буоллаҕына, кэлин атынынан дьарыктаныан сөп. Ону ааһан ситиһиилээхтик эмиэ дьарыктаныан сөп диэн эрэнэбин даҕаны, билэбин даҕаны. Онно уолгунан киэн туттаҕын да? Наһаа киэн туттабын олох. Мин оҕолорбунан барыларынан киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ, бары араастар, үһүөн мин үс оҕолоохпун. Араастар гынан баран бары ханнык эрэ эйгэҕэ уһулуччу ситиһиилээхтэр. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдээҕин үчүгэйдик сыһыаннаһаллар. Уонна бэйэлэрин тустарыгар били уникальные личности дииллэр да человек космос диэн оннуктар диэн мин бачча ааспат диэн олорон барыларынан киэн туттабын. Сразу Джимнигэ тиийдибитэ. Та Джимни диэн ити мин аныгыскы хардыым диһаныбын. Ити мен бэйэтэ улахан проект буолуохтаах. Проект итини билигин разогревтыы сылдьабын. Проект кэпсиир буоллахха маннык. Мин дьиҥниллахпына, өссө биир YouTube канал арыйабын. Аан дойдуга тахсыы диэн миэхэ амбиция баар буолла дии. Холоро бу бэйэм сүрүн каналым сахалыы кэпсиир, баха эрин иһиригэр бу дии. Мин саха сирин патриота буоллаҕым дии. Сахам сирин таптыыбын, сахам тылын убаастыыбын. Ол иһин бу сахалыы баччааҥҥы даҕаны кэпсии ипсии сылдьабын. Уонна аан дойдуга тахсар санаа уруккаттан баар. Онно хайдах тахсабыный диэн стратегиялары толкуйдаатаҕым дии. Хайдах гына көһөбүй диэн. Онно биир үчүгэй ньыма трип блог. Онно дьэ Джимни кэлэр ба. Ол аата кэпсиир буоллахха эһиил Джимни ыллахпына YouTube канал арыйабын туспа английскайдыы буолар. Онно ол Джимни Джимнилаах буолар. Та бастакы толкуйдар Джимни Саха диэн ити пилотный проект аата. Онно онон сылдьаммын мен английскайдыы кэпсиибин. Хахам хирин хаамай көрө көстүүлэрин көрдөрөбүн, туризмын хайыннарабын. Манна манна омук дойдуттан дьоннор киирдэхтэринэ ата бу санкцияны тэҥҥэ бүттэҕинэ дии мин бүүбүтүө буолла дии онно кэллэхтэринэ биһиэхэ уже хаччалаах дьон кэлэр бу уонна республикаҕа хачча хаалларан бараллар ба уонна интигэҥ уже манна хайдыы барар булла Точно. Манна кынайха көрөөччүлэргэ сурутааччылар бу уонна бүгүҥҥү видеоны көрбүт дьоҥҥо чоҕун Джимми Саха диэн пока турар. Джимми Саха диэн турар. Пилотный ата пока что. Пилотный ата. Ну, давай манна кынайха варианна ди тоҕо бээлэрэ ньымалары да предлагайдаан суруйун комментарийга хаалларарын туох диэн холор өскөтүн Макс эмне каналар ер булааны ким диэн ааттыахха сөбүй онно хаамай үчүйдүк эн бэйэн сөбүлээбит киһиэхэ холуур Максим аатытын эбэтэр биһи аапыттан улахан респект Онно Джимника хатаалатым. Дэ, эти бар. Ыттарым. Онно сторис тоққа, онно публикация таарыппын. Макс. Көддөр уһунка. Тугу тугу тохтаах уста кэллигини киһи. Э, пока сумка билин тугу тугу. Да. Так кырдык кэпсиэм ди. Көрдөрөм онно. Табу Максы эмиэ батыһа дьыбыт кэнниттэн сүүрэ сылдьаммыт аҕалыыбыт эрэ успейдаан. Ол бүгүн хай манна хай интервью заайылынна. Аха интервью келдим. Айран коллекция туһунан биир уста сылдьабыт. Ой, хочу бачык уллаал. Тарыйдахха маннык билигин бардаах оҕус эрдэ пиккеп болуччок коҥорум эбит. Это манна обычный туох баар буолары. А Нурофен обязательно. Да, то да. Это Нурофен мин хайыбын хөмөрөккө таппын төбөм мадьырди. Төбөм мадьыр ол иһин Нурофен чокка хардar мин. Да. Та манна элбэх тобус толору буолааччы. Дьиҥинэ бу этэбин ди бүгүн туох курдук буолбут. Да, бу объектив ыджар Воск для волос. Не вас билэбин диин, кыдыр Нара, энте манда. Том бу манна документ уктабын. Оны тугу манна макбукпун уктаһачабын. Макбукум буоллаҕына элбэх дойдуга сылдьыбыт сирдэрбин бэлиэтиир. Бу ыһыах буолбута Алматыга бу бааспыт сайын. Ону бэлиэтиир наклейка. Рахментен Казахстан. Бу буоллаҕына бастакыбын Бишкекка Оны бу Япония наклейката. То оны бу итэҕэйим. Короче, биирдии иһиттэн магнит онно маннык тохтор де наклейкалар. Да, туох те Макс барытын хайдар атылых курдук тохтаах. Эс, да? Тему мин бу сумка ашсан ады бопун, хэ. Мен олохпор таатыргин, та мин маннык таха жапым баде. Ано хайдар истен барамына, тыгыжык удобный баам гайбыта. Бар туара кроссовкук та баттан надо булу яна. Тем паспорт бар уон дойду бар, Уон дойду бар. Онус, онус, маны көрдөрүмэ. Чэ, манна уон дойду бар. Туохтар, ачы бу Толмачево, Шереметьево, бу кэлдэ туох бары? Финляндия. Э, маннык буолар эбит Финляндия визата. Бу первая командировка. Бастакы командировка 2019 сыл чемпионат Европы по вольной борьбе. Окси, Japan виза. Японская виза бытыджер. Маннык тураралар эбит дии. Неплохой. Корея. Корея эмиэ бар. Но Кореяҕа били аэропорттан таххан баран халгын иһэн бөтөттөрү киирбитим диэбит курдук. А так кырыттым диэн эмиэ аҕа хөп курдук те. Аэропорттан таҕыстаҕым дии транзит буотах ба дии. Тугун бу Казахстан, Кыргызстан. Хас сыл хаалланы? А бу эһи бүтэр. Бүтөккө бүтэр. Яхасы бэһис ыйди. Маай ди. Маайга бүтэр. Маайга бүтэбит, таҥа паспоралыхпыт. Аны мен айаннахпыт. Туохпутугар бу эн основной сүрүннүүр контентын буллаҕына, онно дьон биһирэбилин ылбыт, дьон болҕомтотун туппут үксэ иһин бир спорт буолар була дии. Бастакы ол Эҥсиэли хапсаайатар, онтон буллаҕына Уйбаан Прокопьевич Бүллүүскэй кубога ытар дии. 19 сыллааҕыта. Онтон билигин кэнники кэмҥэ ити спорпут олуһун күүскэ аҕайаабытын ото көрөөччүлэр эмиэ манаа буолуохтаахтар диэн. Итиннэ, аха, итиннэ хайдах тоҕо уонна хаһан устаҕын дуу, тоҕо аҕайаатаный уонна салҕыы спорт эйгэтин холобура тугу устаҕыный диэн. Билигин сүрүн спорт көрүҥнэриттэн билин контеным YouTube гибкэй баҕайы. Туу баар устуохха сөп. Ол эбэтэр урбаанньыттары да суох спорду, булду, путешествиены, бэйэҥ олоххун блогу, интервьюлары, подкастары ити харысхаларынан пока тайана сылдьабын. Ону били өлүүлээн маннык туордуулларар буоллахха барыларыгар хин тэҥ тиксэрин курдук толкуйдуу сатыыбын. Уонна бэйэбин ол били спорт көрүҥүнэн ыыта сатаабаппын. бары өттүнэн айнараатыбын. Уже били хаҥа этапка үктэнии курдук буолар ба дии. Уонна бу чиэһинэ ылан көрдөххө, спортка хаччы төлөммөт. Хаччы төлөммөт эйиэхэ үлэн бириэмэтин, эн бу жертвуйдуур бириэмэҕин төлөөбөт буоллахтарына, эн хайдах үлэлиэххиний? Онон мин билигин сүүрүн күрэхтэһиилэргэ эрэ үктэнэ сылдьабын. Ол эбэтэр дыгын оонньууларын устабын. Многоборье хэп билигин хэп хайы сылдьабын. Ханна эрэ дэриэбинэҕэ мастар күрэхтэһиитин тахханыстахпын баар эйиэхэ эппитим батта уже блин деревенская вайбы чувствуйдухпун баар куоракка буола күрэхтэһиилэртэн пока устубатым буола дыгын онньууларын устум дии сылдьабын тойтаха дыгын онньууларын уже биэстэ уһуллум аама иһибүдүр күрэхтэһиим барылары многоборецтары билэтэлиибин үөрэтэбин уонна контент да быһыытынан дьон сэҥээрэр дии саныыбыт контеммын мастер дыһыта тоҕо эрэ мастер дыһытын ол устукмар ол атын тыыннаах дии масканата арый тохо ата мин бэйэм машиппын буол иһин миэхэ мас хаамай хайдах тагын чугас эти туох буолар кэмэ кэлбит ту или мастер дыһы просто устукмар баар сылдьабын онно бу билигин. Бартын мунньан көрдөххүнэ, хайда эрэ бэйэҕэр ити хас биирдии эйгэттэн тугу эрэ ылбыккын сөп, бэйэҕэр наадалаах ылбыккын, бэйэҕэр итэҕэйбиккин уонна бу билигин хайдах сылдьаргынан сылдьаҕын диэммин көрөбүн. Сөп, ол иһин оргууйдук ити итэҕэй чааһыгар киирэр буллахпытына ити хантан кэлбитэй, кимтэн истибиккиний, эбэтэр маннык хантан хомуйбуккунуй уонна туох суолталааҕый диэн Хас биирдии эмискэ кэлбитэ. Мен көрдүк. Тугар выпустаргар итэҕэй тугу хайырый диэн хайаабытым. Оны эмилиин Дебатаҥ да. Ототи каналбын ааттыахпын наада буолбута. Уонна бу бу сүүрээни диэбит курдук да ааттыахха наада буолбута. Геликс Макс диэн отон мин псевдониммэр буолла дии. баар суоҕа. Онтон дьиҥ улахан посыл наада буоллаҕа дии, киэҥ өйдөбүллээх. Дьон ортон опрос оҥорбута. Уолаттар сүбэлээбиттэрэ. Опростон оҥор Инстаграмҥа диэбиттэр. Просто Инстаграмтан ыйыттым. Мин биэриилэрбин көрөҥҥүт, эһиги тугу чувствуйдугутуй диэн. Онно дьон бөҕөтө мотивация диэбиттэрэ. Где-то 90 бырыһыана даже больше было. Мотивация диэбиттэрэ, уонна били хырдыкка талаһыы, позитив, барыта били үчүгэйгэ талаһыы диэн буолбута. Ону хайаан баран ол тыл тыллары мунньан бараммын бин биир тылга мунньуохпун биир тылынан этиэхпин наада буолла дии. Онно өр боштумуйду олоробут, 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 олоробут уонна эмискэ киирэр бати тыл итэҕэй диэн. Бам хаддар маннык били знак курдук короче төбөҕөр маннык ким эрэ уган кэспитин курдук кэлбитэ. Хаддар аарым сиискэйдик кэпсээрин тоннук буолбута короче туох баарынан Онно итэҕэй диэн тыл амма итэҕэй диэбин была. Аны оторбун кытта ол мозговой штурмы олорум амай дииллэр буолла. Кырдьыктааҕына дииллэр ба. Аны итэҕэй диэн хас биирдии киһиэхэ бассар, эн бэйэҕэр итэҕэйэр буоллаххына тугу барытын кыайар кыахтааххын диэн. Спортсмеҥҥа да бассар. Обычный үлэһиккэ да буоллун, урбаанньыкка да буоллун. Хас биирдии киһи бэйэтигэр эрэнэр буолан бу орто дойдуга таһаарыылаахтык үлэлии хамныы сылдьар бу. Тугу эрэ ситиһэр, кыайар. Хайдах бары интерпретациялык сөп. Аны ити Мин инник билигин бу биэрии кэнниттэн позиционируйдаабыппын кэннэ бары инньэ дии сылдьыахтарын сөп. На хас биирдии киһи бэйэтэ итэҕэйэн эмиэ бэйэтэ атыннык көрөн сөп. Онон били мин эмиэ көрөөччүлэргэ туһааннаан этиэхпин баҕарабын. Бу мин эппит тылым эһиэхэ сокуон буолбатах. Эн хайдах Эн бэйэҥ хайдах итэҕэй диэни көрөргүнэн ол оннук. Бу биэриилэри хайдах чувствуйдургуттан мин эһиэхэ тугу маннык арыйыһатыырбын эһиги бэйэҕит хайдах ылынаргытын онтон эмиэ тутулуктаах. Стена ВКонтакте буллаҕына информация о себе диэн баар дии. Хаһан бүтэһигин арыйан көрбүккүнүй информация? Хаһан обновляй? Вообще ыраатта буолуо дии. Хаһан обновляйдаабыккыный? Ыраатта буолла. Эти редактирование о себе да. Э, вообще былыргыннан турдаҕа дии. Бэйэҥ тускунан разговаривать буолуо. О себе, Билигин көрөн көрбүт кринж вообще. О себе диэннэр бааллар этэ дии. О себе бааллар этэ. Онна билигин буллаҕына эти Отношение к алкоголю уонна отношение к курению резко негативные диэн дии. Ити чааһыгар холобура табах диэни төрүт тардыбаккын. Аргы диэни уохтаах аргыны айахар куппаккын. Тохтон халтаан оннук ким иититэй? Эбэтэр бэйэн Дьонум төрөппүттэрим иитиитэ. Здоровья куһаан диэн просто баһардахтара дии. Оскуолаҕа да үөрэттэхтэрэ дии. Уонна Онно пристрастие миэхэ хаһан да суох этэ. Да, конечно, одноклассниктарыҥ биир үөлээннэхтэриҥ били оскуола сылдьан бороборо буолла. Онно бороболоон бараҥҥын хайыгын ба. Фу, ман иһэллэр что ли. В чем прикол дии санааччым. Вообще өйдөөбөппүн билигин даҕаны. В чем прикол? Ой, где-то ол кэнтэн олох тохтаана тохо. Э, вообще. А так били син биир уолтарбын кытта дьон ба. Иһэллэр, ким эрэ табахтыыр, вообще тохто диэбиппин. Бэйэм охторо буолла. Аны кинилэри били эппиккэ боба хатаан ду хайаан ду бириэмэбин даҕаны ньирбэн да барааппын. О айхан Растяпа. О, аргы чүгэй иньегут браттар. Да, онтон туох диэн кэргэҥҥэ кэргэнин ичи чааһын эмиэ эн курдук көрүүлээхтэр. Аа, оннук ба. Иккиэн бии көрүүлээхпит ичи чааһыгар. Ой дьэ. Испэт таһын туохтабат тааны мин именно Ата биирдэ баһа дьуттар удобайдар иин холобур тоҕо тоҕо испэххиний. Ох, наоборот хайгыллар этэ. Аша маннык холучук тураллар ба. Итиргин диэбит курдук. Ну то испэккин а испэппин хоқаш испэппин молодец ин диэбит курдук. Короче, наар оннук хайаачылар. Вообще эми тоҕо тоҕо хайын дии. Уон Аргы дьон олох куһаан дииллэр да турар. Антон оҕоҕуттан эмиэ нии дии почо өскөтүн иккин Оти ирдээбэтэр даҕаны били эмиэ туохха кэлэн хаалдыбыччы воспитанияҕа иитиигэ. Эн оҕоттон улахан били тугу да көрдүөхтаахпын дии саныыбын мин. Ата просто төбөтүгэр үчүгэй маннык сиэмэгэн кээһиэххэ наада. Бу эйиэхэ үчүгэй оҥоруоҕа олоххор диэн. Доруобуйаҕар син биир просто буортур гыныаҕа диэн. Ону сиэмэни үчүгэйдик уктаххына бүттэ олоҕуҥ тухары оннук буолар. Миэхэ оннук үчүгэйдик укпуттар эбит дии саныыбын. Уонна били. Оны истэххинэ бэһиэлэй олох буолар, туга эрэ хайыгын холучуйаан иһин диэн явно пристрастие да вообще. Мин атыннык бэһиэлэй буолуохпун сөп ба. Ханна эрэ оҕолорбун кытта мэниктээн, шуткалаһан, дьарыктанан олох качествотын үрдэтэн, даже туох спорт быһыытынан, телосложениең да быһыытынан, доруобуйа өттүнэн көрөр буоллах, бары өттүнэн туһалаах буолан тахсар ба. Холобура буллаҕына бу мин билэрбинэн атын бу Максимна кэпсэппит, ону Максим буллаҕына аргыга, табахха отой хайы адыр аккаас холобур куһааннык сыһаннаһар, ону буллаҕына хайдах тоҕо оннук буолбутай, тоҕо холобур сөбүлээбэккин диэппитин буллаҕына туох диэн хоруйдаабыта. Иитиим оннук диэбитэ. Ону итинник иитиини бу биһини көрөр төрөппүттэргэ эбэтэр көрөр бу биһиги бу эдэр үүнэр кэлиэнэҕэ хайдах киллэриэххэ сөбүй испитигэр? Эһи эһи прими эһи холобургутунан хайдах этин эти? Этэллэр дьэ аргынаас курдук иһиллиэхтээх дии. Мин буоллаҕына оннук принципим суох. Арыгыны хаһан даҕаны бу маанаас курдук мин туппатаҕым, остуолга хаһан да туруорбатаҕым. Бырааһынньыктарга нэһиилэ Саҥа дьылга биир шампанскайбытын сойбут аһыйан хаалааччы. Символически 12 чааска эһэбит уонна кыраны куттан оннук холодильникка оннук тоҕуллар. Уонна арыгы, табаах диэн олох мин утарабын. Уонна бэйэҥ примериҥ буоллаач. Иитии диэн буолбатах. Бэйэҥ примергынан көрдөрөҕүн, ону көрө сылдьан оҕоҥ үөрэнэр, кини оҕотугар үөрэтэр. Ол курдук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран истэҕинэ дьэ кырдьык чөл олоххо кэлиэхпит дии саныыбыт. Уонна бүтэһик ыйытыыбын хайыхпын баарым сөп. Дьону холобур туохтан таптыгыный? Боростуой любой киһини били мин туохха таптал диэн эппэппин. Холобур били ийэҕэ, кэргэҥҥэ, оҕоҕо таптал буолбаккар бу киһи киһитинэн сылдьар киһини баарбытын туохтан дьону таптыгыный, туох хаачыстыбалартан иһин? Истиҥ, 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 истиҥ сыһыан. Истиҥник сыһыаннаһар буоллахтан таптыыбын ба. Эбэтэр тугу эрэ үчүгэйи ситиһэр, бэйэтэ холобурун үчүгэй көрдөрөр буоллаҕына эмиэ мин кинини таптыах тустаахпын. Онтон дьоҥҥо туох качествотын абааһы көрөҕүнүй? Төһө абааһы көрөҕүн наһаа күүстээх Төһө билээбэккиний диэх. Тугу сөбүлээбэппиний? Ото били туох эрэ ымсыы да, күнүүлэһии Бу дьиэ кэргэн да сыһыаныгар күнүүлэһии хас биирдии ыал буолар киһи билэр. Күнүүлэһии этабын ааһыахха наада. Ити ынырык куһаҕан короче дьиэ кэргэни буорту гынар. Онно ахым наар этээччи хаачыстыба быһыытынан хаһан даҕаны албыннаама уонна уорума диэччи. Вот итини билити хаап инникилери хаап. Холобура, бэйэн этиэххин баҕараргын, но эрэ эппэккэ сылдьаргын бу билигин туох диэн тиэрдиэхпитин баҕарар холо Максимҥа. Тугу этиэтигиний? Хатаан харахха эппэххин эрээри бу нөҥүө тиэрдиэхпитин сөп диэн. Тубайбар махтал диэм этэ. Миигин маннык такыйан, кэрэрдэхпиттэн маннык санааҕа такыйан таһаарбыккынан син биир убайбын көрөн улааттаҕым диэн элбэх тутулуктаах дии саныыбын убайтан. Кини баар буолан мин бу олоҕум маннык тохтук баран иһэр булла. Үчүгэйдик да табыллан диэн баа мен ханнар ол куһаҕан эйгэннэн иин баран хаалбатах баран хаалбыт буолуохпун сөп этэ. Но убайым баар буолан мин үчүгэй суолунан сылдьабын дии саныыбын. Алин убайбар эйиэхэ махтал, таптыыбын. Онон онтон эйиэхэ махтанабыт. Онно инник диэн тураммыт биһиги бэйэбит бу хас биирдии биэриибитигэр туспа бэлэхтээхпит геройбутугар кэлэн кыттыбытын иһин, кэлэн биһини кытта кэпсэппитин иһин уонна номнуо дьон биһирэбилин ылбыт, бары любой спортсмен, араас спортсмен бары сөбүлээн кэтэр, бары махтанар, бары сөҕөр тэрилтэлэрин ааттарыттан биһиэхэ аатырбыт кроссовканы биэриэхпитин баара ти уолбутугар. Дьэрэ дьэрэ билдим быһалаах. Бумай Раша, пожалуйста. Махта. Миэхэ махтаныма, то бубаларга махтанабыт. Бимайдаахха махтанабын, Аленаҕа уонна Мишаҕа. Бу билэр дьоннорум буолар. Дьэрэ, арыйан көрөр. Арыйан көрөбүт. Өҥүнэн онно размергынан таппыппыт. Зеленый, упсе. Дьэрэ. Вау! Бархатные тяги, ауф. Оны маны тоха, аны кэлэн көрдөххүнэ сальта хайын көрдөрүөхтээххин. Эй! Сальта хайарым болар, хатырым болар диин. Мин бимай олус убаастыыбын. Былырыын Казахстантан ылан бараммын олох. Эпикылы наар кэтэр этим. Японияҕа кэтэ сылдьыбытым, араас дойдуларга сылдьарбар барытыгар кэтэ сырыттым. Астык баай вообще удобнай. Айкы. Олох эйине булаахпыта. Мени битте. Эйихан ана оһоллуутте. Оннук эбитте. Это бу кырдьык технологиятын кэпсиир буоллахха реклама. Кымнаас чэпчэки китайскай аналог билигин улахан күүстээх фирмаларга бой спокойно берер. Билигин уже кайталаан эрэр быһалаах. Оны били сууйар игин өттүгэр вообще уверенности кабраға. Сеп, туох тиниитэх баарым холуур дыгынтан хаалыах баарым хэп. Дыгыннарга, дыгын оҥньууларыгар бу устубутун кэриэтэ, устубутун тухары уонна устуон иннинэ эйигиттэн хаамай болҕомтону ылбыт спортсмен кимий? Уу, ким билэр, итиннэ кими даҕаны маннык чорбоппоппун эбит. Барыларыгар тэҥник сыһыаннаабын, оннук уже тэҥник көрөбүн, тэҥник биэрэ сатыыбын, уста сатыыбын. Кими даҕаны чорбоппоппун хатаан. Бүтэһиккин хаһан ытаабыккыный? Хаһан эбитэ буолуо, бу аҕыйах сыллааҕыта буолуо. Чэ, сэттэ игин дуу, хас да сыллааҕыта иһин быһалаах. Аҕабын суохтаан. Аҕам били хайда эрэ эмискэ ба ону ханаан ылбыппыт кэргэммин кытта көстө олорон. Онно олох суохтааммын кыратык ытамньыан ылбытым. Киһим би дьонум охтубабат да. Аннык ба. Аҕан баара олор туох диэн этиитигини киниэхэ? Аты аҕабын кытта туох сыһыаннаахпын били олох дружеский ди. Кинилин наар үлэҕэ буоллун, булка буоллун, окко буоллун барыта бииргэ сылдьааччыбыт. Ону били команда курдук буолааччыбыт. Онон били Симка бардыбыт диэн диэччи. Максимус иһин диэки курдук таптаан аачааччы, аатааччы. Онно үлэҕэ барыта бииргэ сылдьар буоламмыт тутан кинини кытта үлэ эрэ үлэ уонна итинник инник курдук хайыбын ханыыбын уонна үлэлии бардыбыт иһин курдук Максимка тугу гына бардыбыт диэ этэ миэхэ онтон билигин манна баара эбитэ буоллар туохтааны били маннык мистическэй туохтааны эппэтим буола иһин биэрэ биһиги толорбута буолларытын ким билэр этин обычный вопростар буола хаан бултуу барабытый диэн буола ханна барабытый быйыл бултуу диэн инник буолан сөп дии Сөп. Бу сылдьыбыт сирдэргиттэн загранканы көрүппүт загранкаҕын. Загранкара дох баай бэчээт паарта штамп. Хаамай бэйэн ордорбут дойдун ханнык этини хахайартан онну ураты. Хаамай ордорбут дойдум хас биирдии дойду бэйэтэ манна кэрэлээх Билдэ особенностаах диэбит курдук. Ну, андары Японияҕа биһи сылдьыбыппыттан сүрдээҕин астыммытым. Японияҕа барыахпытын баҕарбытым да ыраатта. Сылдьан бараммыт биир улахан баҕа санаа туолла дии саныыбын. Япония вообще туспа хайда эрэ дойду маннык параллельно аан дойду баар уонна Япония баар. Вообще атын атын дьоннор, атын менталитет, сервис, удобство Үчүгэй кырһыбай ба дойду. Саамай элбэх биир күҥҥэ өлөрө сылдьыбыт харчын хас кой буоларый? Это договор была ди. Договор счетка түһэрген была ди. Онно хаамай элбэҕим хас эбит 270. Вот 270 баҕата. Антон Максим Тихонов уонна кини дьиэ кэргэнэ комфортно олороругар ыйга хаһа дөрүн нааданы Максим? 200 буолар ба. Наһаннык туохпатахпыт. Хаппырыыс туора люксовайын бабатахпыт эрэ бырыстыахастарбыт. Уонна бу бэйэн оҕо хааскын санаан көрдөхпүтүнэ эп бэйэн оҕо хааскын ылаҕын били маны төбөҕөр дьадьан уонна бэйэн уолгар биир туох сүбэни биэрэтигини Төрөппүттэргэ биир баарым. Били оҕолоргутун хааман үөрэххэ хайамаҥ диэн. Көрдөмөҥ элбэҕи ирдээмэҥ диэн. Мин эмиэ уолбун вообще ирдээбэппин. Ийэтэ хайыыр дьарыктанар. Үөрэн, главное үөрэнэ бардын. Оҕолоргут общайся гынан коммуницируйдахтаах буолар. Главная задача ол бу Үөрэх билэрэ билбэтэ это вторичное диэн. Оценка ылла үс, икки вообще хайабаппын Кэргэнин оҕоттон эдии да оценка жаан. Аты кыратык ирдиир аха. Оны мен били хымнатан биэрэбин кэргэммин. Наһаа хайамалый. Чэй. Чэй. Хаҥардыы саҕалаан эрэ YouTube холобур блогер буоллун, эбэтэр YouTube канал буоллун, эн номнуо силистээх киһи быһыытынан тугу сүбэлиэххин эбит? Сүбэлиэм этэ качествоҕа хаһан баҕарар үлэлээҥ диэн. Качество баар буоллаҕына көрөөччү баар буолуо, көрөөччү баар буоллаҕына ситиһии баар буолуо дии. Уонна систематичность Итиннэ кэлэн тостоллор элбэх ютубердар. Хаҕалаан испит дьоннор элбэхтэри билэбин. Эбэтэр хаҕалаан диэн быһыл буолан баран эдэртэн кэлэн ютубер устубуттар инде курдук эбэтэр балтараа ыһынньанан барып сылаҥары ол оннук постоянно стабильно стоять наада. Хотя бы там ыйга биир икки биирини наар регулярно оҥоро сылдьан. Чоҕуна эһин биситиилээх булахпыт.